Itilibi ab Urbe Condita liber 21. In parte operis mei licet mihi praefari quod in principio summe totius professi plerique sunt rerum scriptores. Bellum maxime omnium memorabile quae umquam gesta sint me scripturum, quod Annibale duce Carthaginienses cum populo Romano gessere. Nam neque validiores opibus ullae inter se civitates gentesque contulerunt arma, neque his ipsis tantum umquam virium aut roboris fuit. Et haud ignotas belli artes inter sese sed expertas primo Punico conferebant bello, et adeo varia fortuna belli ancepsque Mars fuit, ut propius periculum fuerint qui vicerunt. Odiis etiam prope maioribus certarunt quam viribus, Romanis indignantibus quod victoribus victi ultro inferrent arma, penis quod superbe avareque crederent imperitatum victis esse. Fama est etiam Annibalem annorum ferme 9 pueriliter blandientem patri Amilcari ut duceretur in Hispaniam, cum perfecto Africo bello exercitum eo traiecturus sacrificaret, altaribus admotum tactis sacris iure iurando adactum se cum primum posset hostem fore populo Romano. Angebant ingentis spiritus virum Sicilia Sardiniaque amisse, nam et Siciliam nimis celeri desperatione rerum concessam, et Sardiniam intermotum Africae fraude Romanorum stipendio etiam insuper imposito interceptam. His ansius curis ita se Africo bello, quod fuit sub recentem Romanam pacem per 5 annos, ita deinde 9 annis in Hispania augendo Punico imperio gessit, ut appareret maius eum quam quod gereret agitare in animo bellum, et si diutius vixisset, Amilcare duce Penos arma Italiae inlaturos fuisse, quae Annibalis ductu intulerunt. Mors Amilcaris per opportuna et pueritia Annibalis distulerunt bellum. Medius Hasdrubal inter patrem ac filium 8 ferme annos imperium obtinuit, gener ob indolem animi accitus, et quia gener erat, factionis Barcinae opibus, quae apud milites plebemque plus quam modice erant, haud sane voluntate principum in imperio positus. Is plura consilio quam vi gerens, hospiciis magis regulorum conciliandisque per amicitiam novis gentibus quam bello aut armis rem Carthaginiensem auxit. Ceterum nihilo ei pax tutior fuit, barbarus eum quidam palam ob iram interfecti ab eo domini obtruncat. Comprehensusque ab circumstantibus, haud alio quam si evasisset vultu tormentis quoque cum laceraretur, eo fuit habitu horis, ut superante laetitia dolores ridentis etiam speciem praebuerit. Cum hoc Hasdrubale, quia mire artis in sollecitandis gentibus imperioque suo iungendis fuerat, foedus renovaverat populus Romanus, ut finis utriusque imperii esset amnis Iberus, Saguntinisque mediis inter imperia duorum populorum libertas servaretur. In Hasdrubalis locum extemplo iuvenis Annibal in praetorium delatus imperatorque ingenti omnium clamore atque assensu appellatus erat. Haud dubia res fuit, quin praerogativa militaris, quam favor plebis sequebatur, a senatu comprobaretur. Hunc visdum puberem Hasdrubal litteris ad se accersierat, actaque res etiam in senatu fuerat. Barcinis nitentibus ut assuesceret militiae Annibal atque in paterna succederet opes, anno alterius factionis princeps, Et equum postulare videtur, inquit, Hasdrubal, et ego tamen non censeo quod petit tribuendum. Cum admiratione et ancipiti sententiae in se omnes convertisset, an hoc timemus, inquit, ne Hamilcaris filius nimis sero imperia immodica et regni paterni speciem videat, et cuius regis genero hereditarii sint relicti exercitus nostri, eius filio parum mature serviamus? Ego istum iuvenem domi tenendum, sub legibus, sub magistratibus docendum vivere aequo iure cum ceteris censeo, ne quandoque parvus hic ignis incendium ingens exsuscitet. Pauci ac ferme optimus quisque annoni adsentiebatur, sed ut plerumque fit, maior pars meliorem ficit. Missus Hannibal in Hispaniam, primo statim adventu omnem exercitum in se convertit. Hamilcarem iuvenem redditum sibi veteres milites credere, eundem vigorem in vultu, vimque in oculis, habitum oris lineamentaque intueri. Dein brevi effecit, ut pater in se minimum momentum ad favorem conciliandum esset. Numquam ingenium idem ad res diversissimas parendum atque imperandum habilius fuit. Itaque aut facile discerneres utrum imperatori an exercitui carior esset. Neque Hasdrubal alium quemquam praeficere malle, ubi quid fortiter ac strenue agendum esset, neque milites alio duce plus confidere aut audere. Plurimum audaciae ad pericula capexenda, plurimum consilii inter ipsa pericula erat. Nullo labore aut corpus fatigari aut animus vinci poterat. Caloris ac frigoris patientia par. Cibi potionisque desiderio naturali, non voluptate modus finitus. Vigiliarum somnique nec die nec nocte discriminata tempora. Id quod gerendis rebus superesset, quieti datum. Ea neque molli strato neque silentio accersita. Multi saepe militari sagulo opertum humi iacentem inter custodias stationesque militum conspexerunt. Vestitus nihil inter aequales excellens, arma atque equi conspiciebantur. Equitum peditumque idem longe primus erat, princeps in praelium ibat, ultimus conserto praelio excedebat. Has tantas viri virtutes ingentia vitia aequabant, inhumana crudelitas, perfidia plus quam punica, nihil veri, nihil sancti, nullus Deum metus, nullum ius iurandum, nulla religio. Cum hac indole virtutum atque vitiorum triennio sub Hasdrubale imperatore meruit, nulla re quae agenda videndaque magno futuro duci esset praetermissa. Ceterum ex quo die dux est declaratus, velut Italia ei provincia decreta, bellumque Romanum mandatum esset, nihil prolatandum ratus, ne se quoque, ut patrem Hamilcarem deinde Hasdrubalem cuntantem casus aliquis opprimeret, Saguntinis inferre bellum statuit. Quibus oppugnandis, quia haud dubie Romana arma movebantur, in Olcadum prius fines, ultra Iberum ea gens in parte magis quam in dicione Carthaginiensium erat, induxit exercitum, ut non petisse Saguntinos, sed rerum serie finitimis domitis gentibus iungendoque tractus ad id bellum videri posset. Carthalam urbem opulentam caput gentis eius expugnat diripitque. Quo metu perculse minores civitates stipendio imposito imperium accepere. Victor exercitus opulentusque praeda, Carthaginem novam in hiberna est deductus. Ibi large partiendo praedam stipendioque praeterito cum fide exsolvendo, Cunctis civium sociorumque animis in se firmatis, vere primo in Vacceos promotum bellum. Hermantica et Arbocala eorum urbes vi captae. Arbocala, et virtute et multitudine oppidanorum diu defensa, ab Hermantica profugi exulibus Olcadum priore aestate domitae gentis cum se iunxissent, concitant Carpetanos, adortique Annibalem regressum ex Vacceis, aut procul Tago flumine agmen grave praeda turbavere. Annibal proelio abstinuit, castrisque super ripam positis, cum prima quies silentiumque ab hostibus fuit, amnem vado traiecit, valloque ita producto, ut locum ad transgrediendum hostes haberent, invadere eos transeunte statuit. Equitibus praecepit, ut cum ingressos aquam viderent, adorirentur impeditum agmen. In ripa elephantos 40 autem erant disponit. Carpetanorum cum appendicibus Olcadum Vacceorumque 100 milia fuere, invicta acies si equo dimicaretur campo. Itaque et ingenio feroces et multitudine freti et quod metu cessisse credebant hostem, id morari victoriam rati quod interesset amnis, clamore sublato, passim sine ullius imperio, quaequique proximum est, in amnem ruunt. Et ex parte altera ripae vis ingens equitum in flumen immissa, medioque alveo aut quaquam pari certamine concursum, quippe ubi pedes instabilis ac vis vado fidens vel ab inermi equite equo temere acto perverti posset, eques corpore armisque liber, equo vel per medios gurgites stabili, comminus eminusque rem gereret. Pars magna flumine adsumpta, quidam vorticoso amni delati in hostes ab elephantis obtriti sunt. Postremi, quibus regressus in suam ripam tusior fuit, ex varia trepidatione cum in unum colligerentur, priusquam a tanto pavore reciperent animos, Annibal agmine quadrato amnem ingressus fugam ex ripa fecit, vastatisque agris intra paucos dies Carpetanos quoque in deditionem accepit. Et iam omnia trans Iberum praeter Saguntinos Carthaginiensium erant. Cum Saguntinis bellum nondum erat, ceterum iam belli causa certamina cum finitimis serebantur, maxume Turdetanis, quibus cum adesset idem qui litis erat sator, nec certamen iuris, sed vim quaeri appareret, legati a Saguntinis Romam missi auxilium ad bellum iam aut dubie imminens orantes. Consules tum Romae erant Publius Cornelius Scipio et Tiberius Sempronius Longus, qui cum legatis in senatum introductis de re publica retulissent, placuissetque mitti legatos in Hispaniam ad res sociorum inspiciendas, quibus si videretur digna causa et Annibali denuntiarem ut ab Saguntinis sociis populi Romani abstineret et Carthaginem in Africam traicerent ac sociorum populi Romani querimonias deferrent, ac legatione decreta necdum missa, omnium spe celerius Saguntum oppugnari allatum est. Tum relata de integro res ad senatum, et alii provincias consulibus Hispaniam atque Africam decernentes, terra marique rem gerendam censebant, alii totum in Hispaniam Annibalemque intendebant bellum. Erant qui non temere movendam rem tantam spectandosque ex Hispania legatos censerent. Haec sententia, quae tutissima videbatur, dicit. Legatique eo Maturius missi, Publius Valerius Flaccus et Quintus Baebius Pamphilus Saguntum ad Annibalem, atque inde Carthaginem, si non absisteretur bello, ad ducem ipsum in poenam foederis rupti deposcendum est. Dum ea Romani param consultamque iam Saguntum summa vi oppugnabatur. Civitas ea longe opulentissima ultra Iberum fuit, sita passus 1000 ferme a mari. Oriundi ad Zacyntho insula dicuntur, mixtique etiam ab Ardea Rutulorum quidam generis. Ceterum in tantas brevi creberant opes, seu maritimis seu terrestribus fructibus seu multitudinis incremento seu disciplinae santitate, qua fidem socialem usque ad perniciem suam coluerunt. Annibal infesto exercitu ingressus fines, pervastatis passim agris urbem tripertito aggreditur. Angulus muri erat in planiorem patentioremque quam cetera circa vallem vergens. Adversus eum vineas agere instituit, per quas aries menibus admoveri posset. Sed ut locus procul muro satis aequus agendis vineis fuit, ita autquaquam prospere postquam ad effectum operis ventum exceptis succedebat, et turris ingens imminebat, et murus, ut in suspecto loco, supra ceterae modum altitudinis emunitus erat, et iuventus delecta ubi plurimum periculi ac timoris ostendebatur, ibi vi maiore obsistebant. Ac primo missilibus summovere hostem nequidquam satis tutum munientibus pati. Deinde iam non pro menibus modo atque turri tela micare, sed ad erumpendum etiam instationes operaque hostium animus erat. Quibus tumultuariis certaminibus haud ferme plures Saguntini cadebant quam peni. Ut vero Annibal ipse, dum murum incausius subit, adversum femur tragula graviter ictus cecidit, tanta circa fuga ac trepidatio fuit, ut non multum abesset quin opera ac vineae desererentur. Obsidio deinde per paucos dies magis quam oppugnatio fuit, dum vulnus ducis curaretur. Per quod tempus, ut quies certaminum erat, ita ab apparatu operum ac munitionum nihil cessatum. Itaque acrius de integro cohortum est bellum, pluribusque partibus, vix accipientibus quibusdam opera locis, vineae cepte agi admoverique aries. Abundabat multitudine hominum penus, ad 150 milia habuisse in armis satis creditur. Oppidani ad omnia tuenda atque obeunda multifariam distineri cepti non sufficiebant. Itaque iam feriebantur arietibus muri, quas sateque multae partes erant. Una continentibus ruinis nudaverat urbem, tres deinceps turres, quantumque inter eas muri erat, cum fragore ingenti prociderunt. Captum oppidum ea ruina crediderant peni, qua velut si pariter utrosque murus texisset, ita utrimque in pugnam procursum est. Nihil tumultuarie pugnae simile erat, quales in oppugnationibus urbium per occasionem partis alterius conseri solent, sed iuste acies velut patenti campo inter ruinas muri tectaque urbis modico distantia intervallo constiterant. Hinc spes, hinc desperatio animos inritat. Peno cepisse iam se urbem si paulum adnitatur credente, Saguntinis pronudata menibus patria corpora opponentibus, nec ullo pedem referente, ne in relictum a se locum hostem immitteret. Itaque, quo acrius et confertim magis utrimque pugnabant, eo plures vulnerabantur, nullo inter arma corporaque vano intercidente telo. Falarica erat Saguntinis missile et telum astili abiegno et cetera tereti praeterquam ad extremum, unde ferrum extabat. Id sicut in pilo quadratum stupa circumligabant linebantque pice. Ferrum autem 3 longum habebat pedes, ut cum armis transfigere corpus posset. Sed id maxime etiam si esisset in scuto nec penetrasset in corpus pavorem faciebat, quod cum medium accensum mitteretur conceptumque ipso motu multo maiorem ignem ferret, arma omitti cogebat, nudumque militem ad insequentes ictus praebebat. Cum diu anceps fuisset certamen, et Saguntinis quia praeter spem resisterent credissent animi, penus quia non vicisset provicto esset, clamorem repenti oppidani tollunt, hostemque in ruinas muri expellunt, inde impeditum trepidantemque exturbant, postremo fusum fugatumque in castra redigunt. Interim ab Roma legatos venisse nuntiatum est, quibus obviam ad mare missi ab Annibale, qui dicerent nec tuto eos adituros inter tot tam effrenatarum gentium arma, nec Annibali in tanto discrimine rerum opere esse legationes audire. Apparebat non admissos Carthaginem protinus ituros, litteras igitur nuntiosque ad principes factionis Barcinae praemittit, ut praepararent suorum animos, ne quid pars altera gratificari populo Romano posset. Itaque, praeterquam quod admissi auditique sunt, ea quoque vana atque irrita legatio fuit. Anno unus adversus senatum causam foederis magno silentio propter auctoritatem suam non cum assensu audientium egit. Per deos foederum arbitros ac testes senatum obtestans, ne Romanum cum Saguntino suscitarent bellum. Monuisse, praedixisse se ne Hamilcaris progeniem ad exercitum mitterent, non manes, non stirpem eius conquiescere viri, nec unquam, donec sanguinis nominisque Barcini quisquam supersit, quietura Romana foedera. Iuvenem flagrantem cupidine regni viamque unam ad id cernentem, si est bellis bella serendo, succinctus armis legionibusque vivat, vel ut materiam igni praebentes ad exercitus misistis. Aluistis ergo hoc incendium, quo nunc ardetis. Saguntum vestri circumsedent exercitus, unde arcentur foedere. Mox Carthaginem circumsedebunt Romanae legiones, ducibus iisdem diis, per quos priore bello rupta foedera sunt ulti. Utrum hostem an vos an fortunam utriusque populi ignoratis. Legatos ab sociis et pro sociis venientes, bonus imperator vester in castra non admisit, ius gentium sustulit. Id tamen, unde ne hostium quidem legati arcentur, pulsi ad nos venerunt, res ex foedere repetunt. Ut publica fraus absit, auctorem culpae et reum criminis deposcunt. Quo lenius agunt, senius incipiunt, eo conceperint, vereor ne perseverantius sedeant. Aegates insulas Ericemque ante oculos proponite, quae terra marique per 80 annos pasi sitis. Nec puer hic dux erat, sed pater ipse Hamilcar, Mars alter ut isti volunt. Sed Tarento, id est Italia, non abstinueramus ex foedere, sicut nunc Sagunto non abstinemus. Vicerunt ergo dii hominesque, et id de quo verbis ambigebatur, uter populus foedus rupisset, eventus belli velut equus iudex, unde iustabat, ei victoriam dedit. Carthagini nunc Annibal vineas turresque admovet, Carthaginis moenia quatit ariete. Sagunti ruinae, falsus utinam vates sim, nostris capitibus incident, susceptumque cum Saguntinis bellum, habendum cum Romanis est. Dedemus ergo Annibalem, dicet aliquis? Scio meam levem esse in eo auctoritatem propter paternas inimicitias, sed et Hamilcarem eo periisse laetatus sum, quod si ille viveret, bellum iam haberemus cum Romanis. Et hunc iuvenem, tamquam furiam faciemque huius belli, odi ac detestor. Nec dedendum solum ad piaculum rupti foederis, sed si nemo deposuit, debehendum in ultimas maris terrarumque horas, ac legandum eo, unde nec ad nos nomen famaque eius accidere neque ille sollicitare quiete civitatis statum possit. Ego ita censeo, legatos extemplo Romam mittendos, qui senatui satisfaciant, alios qui Annibali nuntient ut exercitum ab Sagunto abducat, ipsumque Annibalem ex foedere Romanis dedam. Tertiam legationem ad res Saguntinis reddendas decerno. Cum anno perorasset, nemini omnium certare oratione cum eo necesse fuit. Adeo prope omnis senatus Annibalis erat, infestiusque locutum arguebant annonem quam Flaccum Valerium legatum Romanum. Responsum inde legatis Romanis est bellum ortum ab Saguntinis, non ab Annibale esse. Populum Romanum iniuste facere si Saguntinos vetustissime Carthaginiensium societati reponat. Dum Romani tempus terunt legationibus mittendis, Annibal, qui affessum militem proeliis operibusque habebat, paucorum iis dierum quietem dedit stationibus ad custodiam vinearum aliorumque operum dispositis. Interim animos eorum nunc ira in hostem stimulando, nunc spe praemiorum accendit. Ut vero pro contione praedam capte urbis edixit militum fore, adeo accensi omnes sunt, ut si extemplo signum datum esset, nulla vi resisti videretur posse. Saguntini, ut a proeliis quietem habuerant nec lacessentes nec lacessiti per aliquot dies, ita non nocte non die unquam cessaverant ab opere, ut novum murum ab ea parte qua patefactum oppidum ruinis erat reficerent. Inde oppugnatio eos aliquanto atrocior quam ante adorta est. Nec qua primum aut potissimum parte ferrent opem, cum omnia variis clamoribus streperent, satis scire poterant. Ipse Annibal, qua turris mobilis omnia munimenta urbis superans altitudine agebatur, hortator aderat. Quae cum admota catapultis ballistisque per omnia tabulata dispositis muros defensoribus nudasset, tum Annibal occasionem ratus 500 ferme Afros cum Dolabris ad subruendum ab imo murum mittit. Nec erat difficile opus, quod caementa non calce durata erant, sed interlita luto structurae antiquae genere. Itaque latius quam qua cederetur ruebat, perque patentia ruinis agmina armatorum in urbem vadebant. Locum quoque editum capiunt, collatisque eo catapultis ballistisque, ut castellum in ipsa urbe velutarcem imminentem haberent, muro circundant. Et Saguntini murum interiorem ab nondum capta parte urbis ducunt. Utrimque summa vi et muniunt et pugnant, sed interior attuendo minorem in dies urbem Saguntini faciunt. Simul crescit inopia omnium longa obsidione, et minuitur spectatio externae opis, cum tam procul Romani unica spes circa omnia hostium essent. Paulisper tamen affectos animos recreavit repentina profectio Annibalis in Oretanos Carpetanosque, qui duo populi, dilectus acerbitate consternati, retentis conquisitoribus metum defectionis cum praebuissent, oppressi celeritate Annibalis omiserunt mota arma. Nec Sagunti oppugnatio segnior erat Maharbale Imilconis filio, eum praefecerat Annibal, ita impegre rem agente, ut ducem abesse nec cives nec hostes sentirent. Is Et proelia aliquot secunda fecit, et tribus arietibus aliquantum muri discussit, strataque omnia recentibus ruinis advenienti Annibali ostendit. Itaque ad ipsam arcem ex templo ductus exercitus, atroxque proelium cum multorum utrimque cede initum, et pars arcis capta est. Tentata deinde per duos est exigua pacis spes, Alconem Saguntinum et Alorcum Hispanum. Alco iis Saguntinis precibus aliquid moturum ratus, cum ad Annibalem noctu transisset, postquam nihil lacrimae movebant, conditionesque tristes, ut ab irato victore ferebantur, transfuga ex oratore factus apud hostem mansit, moriturum affirmans, qui sub conditionibus iis de pace ageret. Postulabatur autem reddere res Turdetanis, traditoque omni auro atque argento, egressi urbe cum singulis vestimentis, ibi habitarent ubi penus iussisset. Has pacis leges abnuente Alcone accepturos Saguntinos, Alorcus vinci animos ubi alia vincantur affirmans, se pacis eius interpretem fore pollicetur. Erat autem tum miles Annibalis, ceterum publice Saguntinis amicus atque hospes. Tradito palam telo custodibus hostium transgressus munimenta ad praetorem Saguntinum, et ipse ita iubebat, est deductus. Quo cum ex templo concursus omnis generis hominum esset factus, summota cetera multitudine senatus Alorco datus est, cuius talis oratio fuit. Si civis vester Alco, sicut ad pacem petendam ad Annibalem venit, ita pacis conditiones ab Annibale ad vos retulisset, supervacaneum hoc mihi fuisset iter, quo nec orator Annibalis nec transfuga ad vos veni. Sed cum ille aut vestra aut sua culpa manserit apud hostem, sua si metum simulavit, vestra si periculum est apud vos vera referentibus, ego ne ignoraretis esse aliquas et salutis et pacis vobis conditiones, pro vetusto hospitio quod mihi vobiscum est, ad vos veni. Vestra autem causa me nec ullius alterius loqui quae loquor apud vos, vel ea fides sit, quod neque dum vestris viribus restidistis, neque dum auxilia a Romanis sperastis, pacis umquam apud vos mentionem feci. Postquam nec ab Romanis vobis ulla est spes, nec vestra vos iam aut arma aut moenia satis defendunt, pacem adfero ad vos magis necessariam quam aequam. Cuius ita aliqua spes est, si eam quemadmodum ut victor fert Annibal, sic vos ut victi audietis, et non id quod amittitur in damno cum omnia victoris sint, sed quidquid relinquitur pro munere habituri estis. Urbem vobis, quam ex magna parte dirutam, captam fere totam habet, adimit. Agros relinquit, locum assignaturus, in quo novum oppidum aedificetis. Aurum et argentum omne publicum privatumque ad se iubet deferri. Corpora vestra coniugum ac liberorum vestrorum servat inviolata, si inermes cum binis vestimentis velitis ab Sagunto exire. Haec victor hostis imperat. Haec quamquam sunt gravia atque acerba, fortuna vestra vobis suadet. Equidem haud despero, cum omnium potestas ei facta sit, aliquid ex his rebus remissurum. Sed vel haec patienda censeo, potius quam trucidari corpora vestra, rapi trahique ante ora vestra coniuges ac liberos belli iure sinatis. Ad haec audienda, cum circumfusa paulatim multitudine permixtum senatui esset populi concilium, Repente primores secessione facta, priusquam responsum daretur, argentum aurumque omne ex publico privatoque in forum collatum, in ignem ad id raptim factum conicientes, eodem plerique semetipsi praecipitaverunt. Cum ex eo pavor ac trepidatio totam urbem pervasisset, alius insuper tumultus ex arce auditur. Turris diu quassata prociderat, perque ruinam eius, cohors pennorum impetu facto, cum signum imperatori dedisset nudatam stationibus custodiisque solitis hostium esse urbem, non cum tandem in tali occasione ratus Annibal, totis viribus aggressus urbem momento cepit, signo dato, ut omnes puberes interficerentur. Quod imperium crudele, ceterum prope necessarium cognitum ipso eventu est. Cui enim parci potuit, ex iis qui aut inclusi cum coniugibus ac liberis domos super se ipsos concremaverunt, aut armati nullum ante finem pugnae quam morientes fecerunt? Captum oppidum est cum ingenti praeda. Quamquam pleraque ab dominis de industria corrupta erant, et in caedibus vix ullum discrimen aetatis ira fecerat, et captivi militum praeda fuerant, tamen et ex pretio rerum venditarum aliquantum pecuniae redactum esse constat, et multam pretiosam supellectilem vestemque missam Carthaginem. Octavo mense, quam coeptum oppugnari, captum Saguntum quidam scripsere. Inde Carthaginem novam in hiberna Annibalem concessisse. Quinto deinde mense, quam ab Carthagine profectus sit, in Italiam pervenisse. Quae si ita sunt, fieri non potuit ut Publius Cornelius Tiberius Sempronius consules fuerint, ad quos et principio oppugnationis legati Saguntini missi sint, et qui in suo magistratu cum Annibale alter ad Ticinum amnem, ambo aliquanto post ad Trebiam pugnaverint. Aut omnia breviora aliquanto fuere, aut Saguntum principio amni, quo Publius Cornelius Tiberius Sempronius consules fuerunt, non coeptum oppugnari est, sed captum. Nam excessisse pugna ad Trebiam in annum Gnaei Servilii et Caii Flaminii non potest, quia Caius Flaminius a Rimini consulatum iniit, creatus a Tiberio Sempronio consule, qui post pugnam ad Trebiam ad creandos consules Romam cum venisset, comitiis perfectis ad exercitum in hiberna rediit. Sub idem fere tempus et legati qui redieram ab Carthagine Romam retulerunt omnia hostilia esse, et Sagunti excidium nuntiatum est. Tantusque simul meror patres misericordiaque sociorum parentorum indignae, et pudor non lati auxilii, et ira in Carthaginienses metusque de summa rerum cepit, velut si iam ad portas hostis esset, ut tot uno tempore motibus animi turbati trepidarent magis quam consulerent. Nam neque hostem acriorem bellicosioremque secum congressum, nec rem Romanam tam desidem umquam fuisse atque imbellem. Sardos Corsosque et Istros atque Illyrios lacessisse magis quam exercuisse Romana arma, et cum Gallis tumultuatum verius quam belligeratum. Poenum, hostem veteranum, 320 annorum militia durissima inter Hispanas gentes semper victorem, tuci acerrimo adsuetum, recentem ab excidio opulentissimae urbis, Iberum transire. Trahere secum tot exitos Hispanorum populos, concitaturum avida semper armorum Gallicas gentes. Cum orbe terrarum bellum gerendum in Italia ac pro menibus Romanis esse. Nominatae iam antea consulibus provinciae erant, tum sortiri iussi. Cornelio Hispania, Sempronio Africa cum Sicilia evenit. Sex in eum annum decrete legiones et socium quantum ipsis videretur, et classis quanta parari posset. 80 peditum Romanorum milia scripta et 1800 equites, sociorum 40 000 peditum, 4400 equites. Naves 225 remes, celoces 20 deducti. Latum inde ad populum vellem iuberent populo Carthaginiensi bellum indici, eiusque belli causa supplicatio per urbem habita atque adorati dii, ut bene ac feliciter eveniret quod bellum populus Romanus iussisset. Inter consules ita copie divise. Sempronio date legiones due, ea quaterna milia erant peditum et treceni equites, et sociorum 16 000 peditum, equites 1800, naves longe 160, celoces 12. Cum his terrestribus maritimisque copiis Tiberius Sempronius missus in Siciliam, ita in Africam transmissurus, si ad arcendum Italia penum consul alter satis esset. Cornelio minus copiarum datum, quia Lucius Manlius praetor et ipse cum haud invalido praesidio in Galliam mittebatur. Navium maxime Cornelio numerus deminutus, 65 remes date, neque enim mari venturum aut ea parte belli dimicaturum hostem credebant, et due Romanae legiones cum suo iusto equitatu, et 14 000 sociorum peditum, equitibus 1600. Duas legiones Romanas et 10 000 sociorum peditum, 1000 equites socios, 600 Romanos, Gallia provincia eodem versa in Punicum bellum habuit. His ita comparatis, ut omnia iusta ante bellum fierent, legatos maiores natu, Quintum Fabium, Marcum Livium, Lucium Aemilium, Caium Licinium, Quintum Baebium, in Africam mittunt ad percuntandos Carthaginienses, publicone consilio Hannibal Saguntum oppugnasset, et si id quod facturi videbantur faterentur ac defenderent publico consilio factum, ut indicerent populo Carthaginiensi bellum. Romani, postquam Carthaginem venerunt, cum senatus datus esset, et Quintus Fabius nihil ultra quam unum quod mandatum erat percuntatus esset, tum ex Carthaginiensibus unus, preces vestra, Romani, et prior legatio fuit, cum Hannibalem tamquam suo consilio Saguntum oppugnantem deposcebatis, ceterum haec legatio verbis adhuc lenior est, re asperior. Tunc enim Hannibal et insimulabatur et deposcebatur, nunc ac nobis et confessio culpae exprimitur, et ut a confessis res extemplo repetuntur. Ego autem non privato publicone consilio Saguntum oppugnatum sit quaerendum censeam, sed utrum iure an iniuria. Nostra enim haec quaestio atque animadversio in civem nostrum est, quid nostro aut suo fecerit arbitrio. Vobiscum una disceptatio est, liqueritne per foedus fieri. Itaque, quoniam discerni placet quid publico consilio quid sua sponte imperatores faciant, nobis vobiscum foedus est a Caio Lutacio consule ictum, in quo cunctaveretur utrorumque sociis, nihil de Saguntinis, necdum enim erant socii vestri, cautum est. At enim eo foedere quod cum Asdrubale ictum est, Saguntini excipiuntur. Adversus quod ego nihil dicturus sum, nisi quod a vobis didici. Vos enim, quod Caius Lutatius consul primo nobiscum foedus icit, quia neque auctoritate patrum nec populi iussu ictum erat, negastis vos eo teneri. Itaque aliud de integro foedus publico consilio ictum est. Si vos non tenent foedera vestra, nisi ex auctoritate aut iussu vestro icta, ne nos quidem Asdrubalis Fedus quod nobis ipsis icit obligare potuit. Proinde omittite Sagunti atque Iberi mentionem facere, et quod diu parturit animus vester, aliquando pariat. Tum Romanus, sinu ex toga facto, hic, inquit, vobis bellum et pacem portamus, utrum placet, sumite. Sub hanc vocem haud minus ferociter, daret utrum vellet, subclamatum est. Et cum is iterum sinu effuso bellum dare dixisset, accipere se omnes responderunt, et quibus acciperent animis, iisdem se gesturos. Haec derecta percuntatio ac denuntiatio belli magis ex dignitate populi Romani visa est, quam defederunt iure verbis disceptare, cum ante, tum maxime Sagunto excisa. Nam si verborum disceptationis res esset, quid Fedus Asdrubalis cum Lutatii priore foedere quod mutatum est comparandum erat, cum in Lutatii foedere diserte abditum esset ita id ratum fore si populus censuisset, in Asdrubalis foedere nec exceptum tale quidquam fuerit, et tot annorum silentio ita vivo eo comprobatum sit foedus, ut ne mortuo quidem auctore quidquam mutaretur? Quamquam, et si priore foedere staretur, satis cautum erat Saguntinis, sociis utrorumque exceptis. Nam neque additum erat iis qui tunc essent, nec ne qui postea adsumerentur. Et cum adsumere novos liceret socios, quis aequum censeret, aut obnulla quemquam merita in amicitiam recipi, aut receptos in fidem non defendi, tantum ne Carthaginiensium socii aut sollicitarentur ad defectionem, aut sua sponte desistentes reciperentur? Legati Romani ab Carthagine, sicut iis Romae imperatum erat, in Hispaniam, ut adirent civitates, ut in societatem perlicerent aut averterent Apennis, traiecerunt. Ad Bargusios primum venerunt, a quibus benigne excepti, quia tedebat imperii Punici, multos trans Iberum populos ad cupidinem novae fortunae erexerunt. Ad Volcianos inde est ventum, quorum celebre per Hispaniam responsum ceteros populos ab societate Romana avertit. Ita enim Maximus natu ex iis in concilio respondit: Quae verecundia est, Romani, postulare vos, uti vestram Carthaginiensium amicitiae preponamus, cum qui id fecerunt Saguntini, crudelius quam penus hostis perdidit, vos socii prodideritis? Ibi quaerati socios, censeo, ubi Saguntina clades ignota est. Hispanis populis, sicut lugubre, ita insigne documentum Sagunti ruinae erunt, ne quis fidei Romani aut societati confidat. Inde ex templo abire finibus Volcianorum iussi ab nullo deinde concilio Hispaniae benigniora verba tulere. Ita nequaquam per aggrata Hispania in Galliam transeunt. In his nova terribilisque species visa est, quod armati, ita mos gentis erat, in concilium venerunt. Cum verbis extollentes gloriam virtutemque populi Romani ac magnitudinem imperii, petissent ne peno bellum Italiae inferenti per agros urbesque suas transitum darent, tantus cum fremitu risus dicitur ortus, ut vis a magistratibus maioribusque natu iuventus sedaretur. Adeo stolida impudensque postulatio visa est, censere ne in Italiam transmittant Galli bellum, ipsos id advertere in se agrosque suos pro alienis populandos obicere. Sedato tandem fremitu, responsum legatis est, neque Romanorum in se meritum esse neque Carthaginiensium iniuriam, ob quae aut pro Romanis aut adversus penos sumant arma. Contra ea audire sese gentis suae homines agro finibusque Italiae pelli a populo Romano, stipendiumque pendere et cetera indigna pati. Eadem ferme in ceteris Waldiae conciliis dicta auditaque. Nec hospitale quidquam Pacatumbae satis prius auditum quam Massiliam venere. Ibi omnia ab sociis inquisita cum cura ac fide cognita. Praeoccupatos iam ante ab Annibale Gallorum animos esse, sed ne illi quidem ipsi satis mitem gentem fore, adeo ferocia atque indomita ingenia esse, ni subinde auro, cuius avidissima gens est, principum animi concilientur. Ita peregratis Hispaniae et Galliae populis legati Romam redeunt, audita multo post quam consules in provincias profecti erant. Civitatem omnem spectatione belli erectam invenerunt, satis constante fama iam Iberum Pennos tramisisse. Annibal Sagunto capto Carthaginem novam in hiberna concesserat. Ibique auditis quae Romae quaeque Carthagine acta decretaque forent, seque non ducem solum sed etiam causam esse belli, partitis divenditisque reliquiis praedae nihil ultra differendum ratus, Hispani generis milites convocat. Credo ego vos, inquit, socii, et ipsos cernere pacatis omnibus Hispaniae populis, aut finiendam nobis militiam exercitusque dimittendos esse, aut in alias terras transferendum bellum. Ita enim hae gentes non pacis solum, sed etiam victoriae bonis florebunt, si ex aliis gentibus praedam et gloriam quaeremus. Itaque cum longinqua a domo instet militia, incertumque sit quando domos vestras et quae cuique ibi cara sunt visuri sitis, si quis vestrum suos invisere vult, commeatum do. Primo vere edico adsitis, ut diis bene iuvantibus bellum ingentis gloriae praedaeque futurum incipiamus. Omnibus fere visendi domos oblata ultro potestas grata erat, et iam desiderantibus suos et longius in futurum providentibus desiderium. Per totum tempus hiemis quies inter labores aut iam exhaustos aut mox exhauriendos renovabit corpora animosque ad omnia de integro patienda. Vere primo ad edictum convenere. Annibal, cum recensuisset omnium gentium auxilia, Gades profectus Herculi vota exsolvit, novisque se obligat votis, si cetera prospera evenissent. Inde partiens curas simul in inferendum atque arcendum bellum, ne, dum ipse terrestri per Hispanias Galliasque itinere Italiam peteret, nuda apertaque Romanis Africa ab Sicilia esset, valido praesidio firmare eam statuit. Pro eo supplementum ipse ex Africa maxime iaculatorum levium armis petiit, ut Afri in Hispania, Hispani in Africa, melior procul ab domo futurus uterque miles, velut mutuis pigneribus obligati, stipendia facerent. 13850 pedites cetratos misit in Africam, et funditores Baleares 870, equites mistos ex multis gentibus 1200. Has copias partim Carthagini praesidio esse, partim distribui per Africam iubet. Simul conquisitoribus in civitates misis 4000 conscripta delectae iuventutis praesidium eosdem et obsides duci Carthaginem iubet. Neque Hispaniam negligendam ratus, atque id eo minus, quod haud ignarus erat circumitam ab Romanis eam legatis ad sollicitandos principum animos, Asdrubali fratri viro impigro eam provinciam destinat firmatque eum Africis maxime praesidiis. Peditum Afrorum 11850, Liguribus 300, Balearibus 500. Ad haec peditum auxilia additi equites Libifenices, mistum Punicum Afris genus, 450, et Numidae Maurique accole Oceani ad 1800, et parva Ilergetum manus ex Hispania, 300 equites, et ne quod terrestris deesset auxilii genus, elephanti 21. Classis praeterea data ad tuendam maritimam horam, quia qua parte belli vicerant, ea tum quoque rem gesturos Romanos credi poterat. 55 remes, quadriremes due, triremes quinque. Sed apte instructeque remigio 32 quinqueremes erant et triremes quinque. Ab Gallibus Carthaginem ad hiberna exercitus rediit. Atque inde profectus praeter Etovisam urbem ad Iberum maritima hora ducit. Ibi fama est in quiete visum ab eo iuvenem divina specie, qui se ab Iove diceret ducem in Italiam Annibali missum. Proinde sequeretur neque usquam a se deflecteret oculos. Pavidum primo nusquam circuspicientem aut respicientem secutum. Deinde cura ingenii humani, cum quidnam id esset quod respicere vetitus esset agitaret animo, temperare oculis nequivisse eum, vidisse post sese serpentem mira magnitudine cum ingenti arborum ac virgultorum strage ferri, ac post insequi cum fragore caeli nimbum. Tum quae moles ea quid de prodigii esset quaerentem, audisse vastitatem Italiae esse, pergeret porro ire, nec ultra inquireret, sineretque fata in occulto esse. Hoc visu laetus tripertito Iberum copias traiecit, praemissis qui Gallorum animos, qua traducendus exercitus erat, donis conciliarent Alpiumque transitus specularentur. 90 milia peditum, 12 milia equitum Iberum traduxit. Ilergetes inde Bargusiosque et Ausetanos et Lacetaniam, quae subiecta Pyreneis montibus est, subegit, horeque huic omni praefecit annonem, ut fauces, quae Hispanias Galliis iungunt, in potestate essent. 10 milia peditum annoni ad praesidium obtinendae regionis data, et 1000 equites. Postquam per Pyrenaeum saltum traduci exercitus est coeptus, rumorque per barbaros manabit certior de bello Romano, 3 milia inde Carpetanorum peditum iter averterunt. Constabat non tam bello motos quam longinquitate viae insuperabilique Alpium transitu. Annibal, quia revocare aut vi retinere eos anceps erat, ne ceterorum etiam feroces animi irritarentur, supra 7 milia hominum domos remisit, quos et ipsos gravari militia censerat, Carpetanos quoque ab se dimissos simulans. Inde ne mora atque otium animos sollicitaret, cum reliquis copiis Pyrenaeum transgreditur, et ad oppidum Illiberrime castra locat. Galli, quamquam Italiae bellum inferri audiebant, tamen, quia vi subactos trans Pyrenaeum Hispanos fama erat, praesidiaque valida imposita, metu servitutis ad arma consternati Ruscinonem aliquod populi conveniunt. Quod ubi Annibali nuntiatum est, moram magis quam bellum metuens, oratores ad regulos eorum misit, conloqui semetipsum cum iis velle, et vel illi propius Illiberrim accederent, vel se Ruscinonem processurum, et ut ex propinquo congressus facilior esset. Nam et accepturum eos in castra sua se laetum, nec cuntanter se ipsum ad eos venturum. Hospitem enim se Galliae, non hostem advenisse, nec stricturum ante gladium, si per Gallos liceat, quam in Italiam venisset. Et per nuntios quidem haec, ut vero reguli Gallorum castris ad Illiberrim extemplo motis, aut gravanter ad penum venerum, capti donis cum bona pace exercitum per fines suos praeter Rusinonem oppidum transmiserum. In Italiam interim nihil ultra quam Iberum transisse Annibalem a Massiliensium legatis Romam perlatum erat. Cum perinde Axii Alpes iam transisset, Boii sollicitatis Insubribus defecerunt. Nec tam hoc veteres in populum Romanum iras, quam quod nuper circa Paduam, Placentiam Cremonamque colonias in agrum Gallicum deductas aegre patiebantur. Itaque armis repente abrectis, in eum ipsum agrum impetu facto tantum terroris ac tumultus fecerunt, ut non agrestis modo multitudo, sed ipsi triumviri Romani, qui ad agrum venerant assignandum, diffisi Placentiae menibus mutinam confugerint, Caius Lutatius, Caius Servilius, Marcus Annius. Lutatii nomen haud dubium est. Pro Annio Servilioque Marcum Acilium et Caium Laerennium habent quidam annales, alii Cornelium Asinam et Caium Papirium Masonem. Id quoque dubium est, legati ad expostulandum missi ad Boios violati sint, an in triumviros agrum metantes impetus sit factus. Mutine cum obsiderentur, et gens ad oppugnandarum urbium artes rudis, pigerrima eadem ad militaria opera segnis intactis adsideret muris, simulari coeptum de pace agi. Evocatique ab Gallorum principibus legati ad colloquium non contra ius modo gentium, sed violata etiam quae data in id tempus erat fide, comprehenduntur negantibus Gallis nisi obsides sibi redderentur eos dimissuros. Cum haec delegatis nuntiata essent et mutina praesidiumque in periculo esset, Lucius Manlius praetor ira accensus effusum agmen ad mutinam ducit. Silvae tum circa viam erant plerisque incultis. Ibi inexplorato profectus in insidias precipitatur, multaque cum sede suorum aegre in apertos campos emersit. Ibi castra communita, et quia aliis attentanda ea defuit spes, refecti sunt militum animi, quamquam ad cecidisse satis constabat. Iter deinde de integro coeptum, nec dum per patentia loca ducebatur agmen apparuit hostis. Ubi rursus silvae intratae, tum postremos adorti cum magna trepidatione ac pavore omnium 700 milites occiderunt, sex signa ademere. Finis et Gallis territandi et pavendi fuit Romanis, ut e saltu invio atque impedito evasere. Inde apertis locis facile tutantes agmen, Romani Tannetum, vicum propinquum Pado, contendere. Ibi se munimento a tempus commeatibusque fluminis et Brixianorum etiam Gallorum auxilio adversus crescentem in dies multitudinem hostium tutabantur. Qui tumultus repens, postquam est Romam perlatus et Punicum insuper Gallico bellum auctum patres acceperunt, Caium Atilium praetorem cum una legione Romana et 5000 sociorum dilectu novo a consule conscriptis auxilium ferre Manlio iubent, qui sine ullo certamine, abscesserant enim metu hostes, Tannetum pervenit. Et Publius Cornelius, in locum eius quae missa cum praetore erat, scripta legione nova, profectus ab urbe, 60 longis navibus praeter horam Etruriae Ligurumque et inde Saluvium montes pervenit Massiliam, et ad proximum hostium Rhodani, pluribus enim divisus amnis in mare decurrit, castra locat, vis dum satis credens Annibalem superasse Pyreneos montes. Quem ut de Rhodani quoque transitu agitare animadvertit, incertus quonam ei loco occurreret, necdum satis refectis ab iactatione marittima militibus, 300 interim delectos equites ducibus Massiliensibus et auxiliaribus Gallis ad exploranda omnia visendosque astuto hostes praemittit. Annibal, ceteris metu aut pretio pacatis, iam in Volcarum pervenerat agrum gentis vallidae. Colunt autem circa utramque ripam Rhodani, sed diffisi citeriore agro arceri penum posse, ut flumen pro munimento haberent, omnibus ferme suis trans Rhodanum traiectis, ulteriorem ripam amnis armis obtinebant. Ceteros acolas fluminis Annibal et eorum ipsorum quos sedes suae tenuerant simul perlicit donis ad naves undique contrahendas fabricandasque, simul et ipsi traici exercitum levarique quam primum regionem suam tanta hominum urgente turba cupiebant. Itaque ingens coacta vis navium est lintriumque temere ad vicinalem usum paratarum, novasque alias primum Galli incoantes cavabant ex singulis arboribus, deinde et ipsi milites simul copia materiae simul facilitate operis inducti, alveos informes, nihil dummodo ignare aquae et capere onera possent curantes, raptim quibus se suaque transveherent faciebant. Iamque omnibus satis comparatis ad traiciendum, terrebant ex adverso hostes omnem ripam equites virique obtinentes, quos ut averteret Annonem Bomilcaris filium vigilia prima noctis cum parte copiarum maxime Hispanis adverso flumine ire iter unius diei iubet, et ubi primum possit, quam occultissime traiecto amni, circumducere agmen, ut cum opus facto sit, adoriatur ab tergo hostem. Ad id dati duces Galli edocent inde 1025 ferme supra parve insulae circumfusum amnem, latiorem ubi dividebatur eoque minus alto alveo transitum ostendere. Ibi raptim cessa materia ratesque fabricatae, in quibus equi virique et alia onera traicerentur. Hispani, sine ulla mole, in utres vestimentis coniectis, ipsi cetris superpositis incubantes flumen tranavere. Et alius exercitus ratibus iuntis traiectus, castris prope flumen positis, nocturno itinere atque operis labore fessus, quiete unius diei reficitur, intento duce ad consilium opportune exequendum. Postero die profecti ex loco edito fumo significant transisse et haud procul abesse, quod ubi accepit Annibal, ne tempori deesset, dat signum ad traiciendum. Iam paratas aptatasque habebat pedes lintres, eques fere propter equos naves. Navium agmen ad excipiendum adversi impetum fluminis parte superiore transmittens, tranquillitatem infra traicientibus lintribus praebebat. Equorum pars magna nantes loris a puppibus trahebantur, praeter eos quos instratos frenatosque, ut extemplo egresso in ripam equiti usui essent, imposuerant in naves. Galli occursant in ripa cum variis ullulatibus cantuque moris sui, quatientes scuta super capita vibrantesque dextris tela, quamquam et ex adverso terrebat tanta vis navium cum ingenti sono fluminis et clamore vario nautarum militumque, et qui nitebantur perrumpere impetum fluminis, et qui ex altera ripa traicientes suos hortabantur. Iam satis paventes, adverso tumultu terribilior ab tergo adortus clamor, castris ab Annone captis. Mox et ipse aderat, ancepsque terror circumstabat, et a navibus tanta vi armatorum in terram evadente et ab tergo improvisa premente acie. Galli, postquam utroque vim facere conati pellebantur, qua patere visum maxime iter perrumpunt, trepidique in vicos passim suos diffugiunt. Annibal, ceteris copiis per otium traiectis, spernens iam Gallicos tumultus, castra locat. Elephantorum trahiciendorum varia consilia fuisse credo, certe variata memoria aptae rei. Quidam congregatis ad ripam elephantis tradunt ferocissimum exiis irritatum ab rectore suo, cum refugientem in aquam inde nantem sequeretur, traxisse gregem, ut quemque timentem altitudinem destitueret vadum, impetu ipso fluminis in alteram ripam rapientem. Ceterum magis constat ratibus traiectos. Id ut tutius consilium ante rem foret, ita acta re ad fidem pronius est. Ratem unam, 200 longam pedes 50 latam, a terra in amnem porrexerunt, quam ne secunda aqua deferretur, pluribus validis retinaculis parte superiore ripae religatam pontis in modum humo injecta constraverunt, ut belue audacter velut per solum ingrederentur. Altera ratis, eque lata, longa pedes 100, ad trahiciendum flumen apta, huic copulata est. Tres tum elephanti per stabilem ratem tamquam viam praegredientibus feminis acti, ubi in minorem applicatam transgressi sunt, extemplo resolutis quibus leviter annexa erat vinculis, ab actuariis aliquot navibus ad alteram ripam pertrahitur. Ita primis expositis, alii deinde repetiti ac traiecti sunt. Nihil sane trepidabant, donec continenti velut ponte agerentur. Primus erat pavor, cum soluta ab ceteris rate in altum raperentur. Ibi, urgentes inter se cedentibus extremis ab aqua, trepidationis aliquantum edebant, donec quietem ipse timor circumspectantibus aquam fecisset. Excidere etiam sedientes quidam in flumen, sed pondere ipso stabiles, deiectis rectoribus, quaerendis pedetemptim vadis in terram evasere. Dum elephanti trahiciuntur, interim Annibal Numidas equites 500 ad castra Romana miserat, speculatum ubi et quantae copiae essent et quid pararent. Huic ale equitum misi ut ante dictum est ab hostie Rhodani 300 Romanorum equites occurrunt. Proelium atrocius quam pro numero pugnantium editur. Nam praeter multa vulnera caedes etiam prope par utrimque fuit, fugaque et pavor Numidarum Romanis iam admodum fessis victoriam dedit. Victores ad 160 nec omnes Romani, sed pars Gallorum victi amplius 200 ceciderunt. Hoc principium simul omenque belli, ut summe rerum prosperum eventum, ita haud sane incruentam ancipitisque certaminis victoriam Romanis portendit. Ut re ita gesta ad utrumque ducem sui redierunt, nec Scipioni stare sententia poterat, nisi ut ex consiliis ceptisque hostis et ipse conatus caperet, et Annibalem incertum utrum ceptum in Italiam intenderet iter, an cum eo qui primus se obtulisset Romanus exercitus manus consereret, avertit a praesenti certamine Boiorum legatorum regulique Magali adventus, qui se duces itinerum socios periculi fore affirmantes, integro bello nusquam ante libatis viribus Italiam adgrediendam censent. Multitudo timebat quidem hostem nondum obliterata memoria superioris belli, sed magis iter immensum alpesque, rem fama utique inexpertis horrendam metuebat. Itaque Annibal, postquam ipsi sententia stetit pergere ire atque Italiam petere, advocata contione varie militum versat animos castigando adhortandoque. Mirari se Quinam pectora semper impavida repens terror invaserit. Per tot annos vincentes eos stipendia facere, neque ante Hispania excessisse, quam omnes gentesque et terrae quas duo diversa maria amplectentur Carthaginiensium essent. Indignatos deinde, quod quicumque Saguntum obsedissent velut obnopsam sibi dedi postularet populus Romanus, Iberum traiecisse ad delendum nomen Romanorum liberandumque orbem terrarum. Tum nemini visum id longum, cum ab occasu solis ad exortum intenderent iter. Nunc, postquam multo maiorem partem emensam cernant, Pyrenaeum saltum inter ferocissimas gentes superatum, Rhodanum tantum amnem, tot milibus Gallorum prohibentibus, domita etiam ipsius fluminis vi traiectum in conspectu Alpes habeant, quarum alterum latus Italiae sit, in ipsis portis hostium fatigatos subsistere? Quid Alpes aliud esse credentes quam montium altitudines? Fingerent altiores Pyrenaei iugis, nullas profecto terras caelum contingere nec inexsuperabiles humano generi esse. Alpes quidem habitari, coli, gignere atque alere animantes, pervias fauces esse exercitibus. Eos ipsos quos cernant legatos non pinnis sublime ellatos Alpes transgressos, ne maiores quidem eorum indigenas, sed advenas Italiae cultores has ipsas Alpes ingentibus saepe agminibus cum liberis ac coniugibus migrantium modo tuto transmisisse. Militi quidem armato, nihil secum praeter instrumenta belli portanti, quid invium aut inexsuperabile esse? Saguntum ut caperetur, quid per 8 menses periculi, quid laboris exhaustum esse, Romam caput orbis terrarum petentibus, quidquam adeo asperum atque arduum videri, quod inceptum moretur? Cepisse quondam Gallos eaque adiri posse penus desperet. Proinde aut cederent animo atque virtute genti per eos dies totiens ab se victae, aut itineris finem sperent campum interjacentem Tiberi agmenibus Romanis. His adhortationibus incitatos corpora curare atque ad iter se parare iubet. Postero die profectus adversa ripa Rhodani mediterranea Galliae petit, non quia rectior ad Alpes via esset, sed quantum a mari recessisset, minus obvium fore Romanum credens, cum quo prius quam in Italiam ventum foret, non erat in animo manus conserere. Quartis castris ad insulam pervenit. Ibi Isara Rhodanusque amnes, diversis ex Alpibus decurrentes, agri aliquantum amplexi confluunt in unum, mediis campis insulae nomen inditum. Incolunt prope Allobroges, gens iam inde nulla Gallica gente opibus aut fama inferior. Tum discors erat. Regni certamine ambigebant fratres, maior et qui prius imperitarat Brancus nomine, minore ac fratre et cetu iuniorum qui iure minus vi plus poterant pellebatur. Huius seditionis per opportuna disceptatio cum ad Hannibalem reiecta esset, arbiter regni factus, quod ea senatus principumque sententia fuerat, imperium maiori restituit. Ob id meritum commeatu copiaque rerum omnium maxime vestis est adiutus, quam infames frigoribus Alpes praeparare cogebant. Sedatis Hannibal certaminibus Allobrogum, cum iam Alpes peteret, non recta regione iter instituit, sed ad Lebam in Tricastinos flexit. Inde per extremam horam Vocontiorum agri tendit in Tricorios haud usquam impedita via, priusquam ad Druentiam flumen pervenit. His et ipse alpinus amnis longe omnium Galliae fluminum difficillimus transitu est. Nam cum aquae vim veat ingentem, non tamen navium patiens est, quia nullis coercitus ripis, Pluribus simul neque iisdem alveis fluens nova semper vada novosque gurgites et ob eadem pediti quoque incerta est via, ad hoc saxa glareosa volvens nihil stabile nec tutum ingredienti praebet. Et tum forte imbribus auctus ingentem transgredientibus tumultum fecit, cum super cetera trepidatione ipsi sua atque incertis clamoribus turbarentur. Publius Cornelius consul, triduo fere postquam Annibal a ripa Rhodani movit, quadrato agmine ad castra hostium venerat, nullam dimicandi moram facturus. Ceterum ubi deserta munimenta nec facile se tantum progressos adsecuturum videt, ad mare ac naves rediit, tutius faciliusque ita descendenti ab Alpibus Annibali occursurus. Ne tamen nuda auxiliis Romanis Hispania esset, quam provinciam sortitus erat, Cneum Scipionem fratrem cum maxima parte copiarum adversus Asdrubalem misit, non attuendos tantummodo veteres socios conciliandosque novos, sed etiam appellendum Hispania Asdrubalem. Ipse cum admodum exiguis copiis genuam repetit, eo qui circa Padum erat exercitus Italiam defensurus. Annibal ab Druentia campestri maxime itinere ad Alpes cum bona pace incolentium ea loca Gallorum pervenit. Tum, quamquam fama prius qua incerta in maius vero ferri solent praecepta res erat, tamen expropinquo visa montium altitudo, nivesque caelo prope inmixtae, tecta informia imposita rupibus, pecora iumentaque torrida frigore, homines intonsi et inculti, animalia inanimaque omnia rigentia gelu, cetera avisu quam dictu fediora, terrorem renovarunt. Erigentibus in primos agmen clivos apparuerunt imminentes tumulos insidentes montani, qui, si valles occultiores insedissent, cohorti ad pugnam repente ingentem fugam stragemque dedissent. Annibal consistere signa iussit, Gallisque advisenda loca praemissis, postquam comperit transitum ea non esse, castra inter confragosa omnia praeruptaque quam extentissima potest valle locat. Tum per eosdem Gallos aut sane multum lingua moribusque aborrentes cum se immiscuissent colloquiis montanorum, edoctus interdiu tantum obsideri saltum, nocte in sua quemque dilabi tecta, luce prima subiit tumulos, ut ex aperto atque interdiu vim per angustias facturus. Die deinde simulando aliud quam quod parabatur consumpto, cum eodem quo constiterant loco castra communissent, ubi primum digressos tumulis montanos laxatasque sensit custodias, pluribus ignibus quam pro numero manentium in speciem factis, impedimentisque cum equite relictis et maxima parte peditum, ipse cum expeditis acerrimo quoque viro raptim angustias evadit, iisque ipsis tumulis quos hostes tenuerant consedit. Prima deinde luce castra mota et agmen reliquum incedere coepit. Iam montani signo dato ex castellis ad stationem solitam conveniebant, cum repente conspiciunt alios arce occupata sua super caput imminentes, alios via transire hostes. Utraque simul obiecta res oculis animisque immobiles parumper eos defixit. Deinde, ut trepidationem in angustiis suoque ipsum tumultu miseri agmen videre, equis maxime consternatis, quidquid adiecissent ipsi terroris satis ad perniciem fore rati, diversis rupibus iusta invia ac devia adsueti decurrunt. Tum vero simul ab hostibus, simul ab iniquitate locorum peni oppugnabantur, plusque inter ipsos sibi quoque tendente ut periculo prius evaderet, quam cum hostibus certaminis erat. Equi maxime infestum agmen faciebant, qui et clamoribus dissonis, quos nemora etiam repercussaeque valles augebant, territi trepidabant, et icti forte aut vulnerati adeo consternabantur, ut stragem ingentem simul hominum ac sarcinarum omnis generis facerent. Multosque turba, cum praecipites deruptaeque utrimque angustiae essent, in immensum altitudinis deiecit, quosdam et armatos, sed ruinae maxime modo iumenta cum oneribus devolvebantur. Quae quamquam foeda visu erant, stetit parumper tamen Annibal ac suos continuit, ne tumultum ac trepidationem augeret. Deinde, postquam interrupti agmen vidit periculumque esse ne exutum impedimentis exercitum, ne quicquam incolumem traduxisset, decurrit ex superiore loco, et cum impetu ipso fudisset hostem, suis quoque tumultum auxit. Sed is tumultus momento temporis, postquam liberata itinera fuga montanorum erant, sedatur, nec per otium modo, sed prope silentio mox omnes traducti. Castellum inde, quod caput eius regionis erat, viculosque circumiectos capit, et captivo cibo ac pecoribus per triduum exercitum aluit, et quia nec montanis primo perculsis nec loco magnopere impediebatur, aliquantum eo triduo vie confecit. Perventum inde ad frequentem cultoribus alium ut inter montanos populum. Ibi non bello aperto, sed suis artibus, fraude et insidiis est prope circumventus. Magno natu principes castellorum, oratores ad penum veniunt, alienis malis utili exemplo doctos memorantes amicitiam malle quam vim experiri penorum. Itaque obedienter imperata facturos. Commeatum itinerisque duces et ad fidem promissorum obsides acciperet. Annibal, nec temere credendum nec aspernandum ratus, ne repudiati aperte hostes fierent, benigne cum respondisset, obsidibus quos dabant acceptis, et commeatu quem in viam ipsi detulerant usus, nequaquam ut inter pacatos composito agmine duces eorum sequitur. Primum agmen elephanti et equites erant, ipse post cum robore peditum circumspectans sollicitus omnia incedebat. Ubi in angustiorem viam et parte altera subiectam iugo insuper imminenti ventum est, undique ex insidiis barbari a fronte a tergo cohorti comminus eminus petunt, saxa ingentia in agmen devolvunt. Maxima ab tergo vis hominum urgebat. In eos versa peditum acies aut dubium fecit, quim nisi firmata extrema agminis fuissent, ingens in eo saltu accipienda clades fuerit. Tum quoque ad extremum periculi ac prope perniciem ventum est. Nam dum cunctatur Annibal demittere agmen in angustias, quia non ut ipse equitibus praesidio erat, ita peditibus quidquam ab tergo auxilii reliquerat, occursantes per obliqua montani interrupto medio agmine viam insedere. Noxque una Annibali sine equitibus atque impedimentis acta est. Postero die iam senius intercursantibus barbaris iunctae copiae saltusque aut sine clade maiore tamen iumentorum quam hominum pernicie superatus. Inde montani pauciores iam et latrocinii magis quam belli more concursabant, modo in primum, modo in novissimum agmen, utcunque aut locus opportunitatem daret, aut progressi morative aliquam occasionem fecissent. Elephanti, sicut per artas praecipites vias magna mora agebantur, ita tutum ab hostibus quacunque incederent, quia insuetis adeundi propius metus erat, agmen praebebant. Nono die in jugum Alpium perventum est, per invia pleraque et errores, quos aut ducentium fraus aut, ubi fides iis non esset, temere inite valles a coniectantibus iter faciebant. Biduum in jugo stativa habita, fesisque labore ac pugnando quies data militibus, iumentaque aliquot, quae prolapsa in rupibus erant, sequendo vestigia agminis in castra pervenere. Fessis tedio tot malorum, nivis etiam casus occidente iam sidere Vergiliarum ingentem terrorem adiecit. Per omnia nive oppleta cum signis prima luce motis seniter agmen incederet, pigritiaque et desperatio in omnium vultu emineret, praegressus signa Annibal in promunturio quodam, unde longe ac late prospectus erat, consistere iussit militibus, Italiam ostentat subiectosque Alpinis montibus circumpadanos campos, moeniaque eos tum trascendere non Italiae modo, sed etiam urbis Romanae, cetera plana proclivia fore, uno aut summum altero proelio arcem et caput Italiae in manu ac potestate habituros. Procedere inde agmen coepit, iam nihil ne hostibus quidem praeter parva furta per occasionem tentantibus. Ceterum iter multo quam in ascensu fuerat, ut pleraque Alpium ab Italia, sicut breviora ita arrectiora sunt, difficilius fuit. Omnis enim ferme via praeceps angusta lubrica erat, ut neque sustinere se a lapsu possent, nec qui paulum titubassent errere ac fixi vestigio suo, aliique super alios et iumenta et homines occiderent. Ventum deinde ad multo angustiorem rupem, atque ita rectis saxis, ut aegre expeditus miles temptabundus manibusque retinens virgulta ac stirpes circa eminentes demittere sese posset. Natura locus iam ante praeceps recenti lapsu terrae in pedum 1000 admodum altitudinem abruptus erat. Ibi, cum velut ad finem viae equites constitissent, miranti Annibali quae res moraretur agmen, nuntiatur rupem inviam esse. Digressus deinde ipse ad locum visendum. Haud dubia res visa, quin per invia circa nec trita antea quamvis longo ambitu circumduceret agmen. Ea vero via insuperabilis fuit. Nam cum super veterem nivem intactam nova modice altitudinis esset, molli nec praealte facile pedes ingredientium insistebant, ut vero tot hominum iumentorumque incessu dilapsa est, per nudam infra glaciem fluentemque tabem liquescentis nivis ingrediebantur. Tetra ibi luctatio erat, via lubrica, glacie non recipiente vestigium et improno citius pedes fallente, ut seu manibus in adsurgendo seu genu se adiuvissent, ipsis adminiculis prolapsis iterum corruerent. Nec stirpes circa radicesve ad quas pede aut manu quisquam eniti posset erant. Ita in levi tantum glacie tabidaque nive volutabantur. Iumenta secabant interdum etiam infimam ingredientia nivem, et prolapsa iactandis gravius inconitendo ungulis penitus perfringebant, ut pleraque velut pedica capta errerent in dura et alte concreta glacie. Tandem nequiquam iumentis atque hominibus fatigatis, castra in iugo posita, aegerrime ad id ipsum loco purgato, tantum nivis fodiendum atque aegerendum fuit. Inde ad rupem muniendam, per quam unam via esse poterat, milites ducti, cum cedendum esset saxum, arboribus circa immanibus deiectis detruncatisque, struem ingentem lignorum facium, eamque cum et vis venti apta faciendo igni coorta esset, succendunt, ardentiaque saxa infuso aceto putrefaciunt. Ita torridam incendio rupem ferro pandunt, molliumque anfractibus modicis clivos, ut non iumenta solum, sed elephanti etiam deduci possent. Quadriduum circa rupem consumptum iumentis prope famem absumptis, nuda enim fere cacumina sunt, et si quid est pabuli, obruum nives. Inferiora valles apricosque quosdam colles habent, rivosque prope silvas, et iam humano cultu digniora loca. Ibi iumenta in pabulum missa, et quies muniendo fessis hominibus data. Triduo inde ad planum descensum, iam et locis mollioribus et accollarum ingeniis. Hoc maxime modo in Italiam perventum est, quinto mense a Carthagine nova, ut quidam auctores sunt, 15 die Alpibus superatis. Quantae copiae transgresso in Italiam Annibali fuerint, nequaquam inter auctores constat. Qui plurimum 100 000 peditum 20 equitum fuisse scribunt, qui minimum 20 000 peditum sex equitum. Lucius Cincius Alimentus, qui captum se ab Annibale scribit, maxime me auctor moveret, nisi confunderet numerum Gallis Liguribusque additis. Cum his 80 000 peditum 10 equitum adducta, in Italiam magis affluxisse verisimile est, et ita quidem auctore sum. Ex ipso autem audisse Annibale, postquam Rhodanum transierit, 36 000 hominum ingentemque numerum equorum et aliorum iumentorum amisisse. Taurini Galliae proxuma gens erat in Italiam degresso. Id cum inter omnes constet, eo magis miror Ambigi quanam Alpes transierit, et vulgo credere Poenino, atque inde nomen ei iugo Alpium inditum, transgressum, Caelium per Cremonis iugum dicere transisse, qui ambo saltus eum non in Taurinos, sed per Salassos montanos ad Libuos Gallos deduxissent. Nec verisimile est ea tum ad Galliam patuisse itinera. Utique quae ad Poeninum ferunt, obsepta gentibus semi-Germanis fuissent, neque Hercule montibus his, si quem forte id movet, ab transitu Poenorum ullo Seduni Veragri incole iugi eius Norunt nomen inditum, sed ab eo quem in summo sacratum vertice Poeninum montani appellant. Per opportune ad principia rerum Taurinis proxime genti adversus Insubres motum bellum erat, sed armare exercitum Annibal, ut parti alteri auxilio esset, in reficiendo maxime sentientem contracta ante mala non poterat. Otium enim ex labore, copia ex inopia, cultus ex inlubie tabeque squalida et prope efferata corpora vadie movebat. Ea Publio Cornelio consuli causa fuit, cum Pisas navibus venisset, exercitu a Manlio Atilioque accepto Tirone et in nobis ignominiis trepido, ad Padum festinandi, ut cum hoste nondum refecto manus consereret. Sed cum Placentiam consul venit, iam instativis moverat Annibal, Taurinorumque unam urbem caput gentis eius, quia volentes in amicitiam non veniebant, vi expugnarat. Iunxissetque sibi non metu solum, sed etiam voluntate Gallos accolas Padi, ni eos circumspectantes defectionis tempus subito adventu consul oppressisset. Et Annibal movit ex Taurinis incertos quae pars sequenda esset Gallos praesentem secuturos esse ratus. Iam prope in conspectu erant exercitus convenerantque duces, sicuti inter se nondum satis noti, ita iam imbutus uterque quadam admiratione alterius. Nam Annibalis et apud Romanos iam ante Sagunti excidium celeberrimum nomen erat, et Scipionem Annibal, eo ipso quod adversus se dux potissimum lectus esset, praestantem virum credebat. Et auxerant inter se opinionem, Scipio, quod relictus in Gallia obvius fuerat in Italiam transgresso Annibali, Annibal et conatu tam audaci transigendarum Alpium et effectu. Occupavit tamen Scipio Padum transigere, et ad Ticinum amnem motis castris, priusquam educeret in aciem, adhortandorum militum causa talem orationem est exorsus. Si eum exercitum, milites, educerem in aciem, quem in Gallia mecum habui, supersedissem loqui apud vos. Quid enim adhortari referret, aut eos equites qui equitatum hostium ad Rhodanum flumen egregie vicissent, aut eas legiones cum quibus fugente nunc ipsum hostem secutus, confessionem cedentis ac detrectantis certamen pro victoria habui? Nunc quia ille exercitus Hispaniae provinciae scriptus ibi cum fratre Gneo Scipione meis auspiciis rem gerit, ubi eum gerere senatus populusque Romanus voluit, ego, ut consulem ducem adversus Annibalem ac Penos haberetis, ipse me huic voluntario certamini obtuli. Novo imperatori apud novos milites pauca verba facienda sunt. Ne genus belli neve hostem ignoretis, cum iis est vobis, milites, pugnandum, quos terra marique priori bello vicistis, a quibus stipendiumque per 20 annos exegistis, a quibus capta belli praemia Siciliam ac Sardiniam habetis. Erit igitur in hoc certamine is vobis illisque animus, qui victoribus et victis esse solet. Nec nunc illi quia audent, sed quia necesse est pugnaturi sunt. Nisi creditis, qui exercitu incolumi pugnam detrecta habere, eos duabus partium peditum equitumque in transitu Alpium amissis, quia plures paene perierint quam supersint, plus spe inactos esse. At enim pauci quidem sunt, sed vigentes animis corporibusque, quorum robora ac vires vis sustinere vis ulla possit. Effigies immo umbrae hominum, fame, frigore, inlubie, squalore enecti, contusi ac debilitati inter saxa rupesque. Ad hoc preusti artus, nive rigentes nervi, membra torrida gelu, quassata fractaque arma, claudi ac debiles equi, cum hoc equite, cum hoc pedite pugnaturi estis. Reliquias extremas hostium, non hostem habebitis. Ac nihil magis vereor, quam ne, vos cum pugnaberitis, Alpes vicisse Annibalem videantur. Sed ita forsitan decuit, cum foederum ruptore duce ac populo, deos ipsos sine ulla humana ope committere ac profligare bellum. Nos, qui secundum deos violati sumus, commissum ac profligatum conficere. Non vereor, ne quis me haec vestri adhortandi causa magnifice loqui existimet, ipsum aliter animo affectum esse. Liquet in Hispaniam provinciam meam, quo iam profectus eram, cum exercitu ire meo, ubi et fratrem consilii participem ac periculi socium haberem, et Asdrubalem potius quam Annibalem hostem, et minorem aut dubie molem belli. Tamen, cum praeterveherer navibus Galliae horam, ad famam huius hostis in terram egressus, praemisso equitatu ad Rhodanum movi castra. Equestri proelio, qua parte copiarum conserendi manum fortuna data est, hostem fudi, peditum agmen, quon id modum fugientium rapti inagebatur, quia assequi terra non poteram, neque regressus ad naves erat, quanta maxime potui celeritate, tanto maris terrarumque circuitu in radicibus prope Alpium huic timendo hosti obvius fui. Utrumque ut declinarem certamen improvidus incidisse videor, an occurrere in vestigiis eius, lacessere ac trahere ad lacernendum. Speriri iuvat, utrum alios repente Carthaginienses per 20 annos terrae ediderit, an idem sint qui Adegates pugnaverunt insulas, et quos ab Erice 200 denariis aestimatos emisistis, et utrum Annibal hic sit aemulus itinerum Herculis, ut ipse fert, an vectigalis stipendiariusque et servus populi Romani a patre relictus. Quem nisi Saguntinum scelus agitaret, respiceret profecto si non patriam victam, domum certe patremque et foedera Amilcaris scripta manu, qui iussus a consule nostro praesidium deduxit ab Erice, qui graves impositas victis Carthaginiensibus leges fremens merensque accepit, qui decedere Sicilia, qui stipendium populo Romano dare pactus est. Itaque vos ego, milites, non eo solum animo quo adversus alios hostes soletis pugnare velim, sed cum indignatione quadam atque ira, velut si servos videatis vestros arma repente contra vos ferentes. Liquet ad Ericem clausos ultimo supplicio humanorum fame interficere, liquet victricem classem in Africam traiicere, atque intra paucos dies sine ullo certamine Carthaginem delere. Veniam dedimus precantibus, emisimus ex obsidione, pacem cum victis fecimus, tutelae deinde nostrae duximus cum Africo bello urgerentur. Proimus impertitis furiosum iuvenem sequentes oppugnatum patriam nostram veniunt. Atque utinam prodecore tantum hoc vobis et non pro salute esset certamen! Non de possessione Siciliae ac Sardiniae, de quibus quondam agebatur, sed pro Italia vobis est pugnandum. Nec est alius ab tergo exercitus, qui nisi nos vincimus hosti obsistat, nec Alpes aliae sunt, quas dum superant comparari nova possint praesidia. Hic est obstandum, milites, velut si ante Romanam moenia pugnemus. Unusquisque se non corpus suum, sed coniugem ac liberos parvos armis protegere putet, nec domesticas solum agitet curas, sed identidem hoc animo reputet, nostras nunc intueri manus senatum populumque Romanum. Qualis nostra vis virtusque fuerit, talem deinde fortunam illius urbis ac Romani imperii fore. Haec apud Romanos consul. Annibal rebus prius quam verbis adhortandos milites ratus circumdato ad spectaculum exercitu captivos montanos vinctos in medio statuit, armisque Gallicis ante pedes eorum proiectis, interrogare interpretem iussit, equis si vinculo levaretur armaque et equum victor acciperet, desertare ferro vellet. Cum ad unum omnes ferrum pugnamque posserent et deiecta in id sors esset, se quisque eum optabat quem fortuna in id certamen legeret, et cuiusque sors exciderat, alacer inter gratulantes gaudio exultans cum sui moris tripudiis arma raptim cupiebat. Ubi vero dimicarent, is habitus animorum non inter eiusdem modo conditionis hominis erat, sed etiam inter spectantes vulgo, ut non vincentium magis quam bene morientium fortuna laudaretur. Cum sic aliquot spectatis paribus affectos dimisisset, contione inde advocata ita apud eos locutus fertur. Si quem animum in alienae sortis exemplo paulo ante habuistis, eundem mox inestimanda fortuna vestra habueritis, vicimus, milites. Neque enim spectaculum modo illud, sed quaedam veluti imago vestrae conditionis erat. At nescio an maiora vincula maioresque necessitates vobis quam captivis vestris fortuna circumdederit. Dextra levaque duo maria claudunt, nullam ne adefugiunt quidem navem habentibus. Circa Padus amnis, maior ac violentior Rhodano. Abtergo Alpes urgent, vix integris bovis ac vigentibus transite. Hic vincendum aut moriendum, milites, est, ubi primum hosti occurristis. Et eadem fortuna quae necessitatem pugnandi imposuit, praemia vobis ea victoribus proponit, quibus ampliora homines ne ab diis quidem immortalibus optare solent. Si Siciliam tantum ac Sardiniam parentibus nostris ereptas nostra virtute recuperaturi essemus, satis tamen ampla pretia essent. Quidquid Romani tot triumphis partum congestumque possident, id omne vestrum cum ipsis dominis futurum est. In hanc tam optimam mercedem agite dum, diis bene iuvantibus, arma capite. Satis adhuc in vastris Lusitaniae Celtiberiaeque montibus pecora consectando nullum emolumentum tot laborum periculorumque vestrorum vidistis. Tempus est iam opulenta vos aditia stipendia facere, et magna opere pretia mereri, tantum itineris per tot montes fluminaque et tot armatas gentes emensos. Hic vobis terminum laborum fortuna dedit, hic dignam mercedem emeritis stipendiis dabit. Nec quam magni nominis bellum est, tam difficilem est aestimaritis victoriam fore. Saepe et contentus hostis cruentum certamen edidit, et incliti populi regesque perlevi momento victi sunt. Nam dento hoc uno fulgore nominis Romani, quid est cur illi vobis comparandi sint? Ut 20 annorum militiam vestram cum illa virtute, cum illa fortuna taciam, ab Herculis columnis, ab Oceano terminisque ultimis terrarum, per tot ferocissimos Hispaniae et Galliae populos vincentes huc pervenistis. Pugnabitis cum exercitu Tirone, ac ipsa aestate cesso, victo, circumcesso a Gallis, ignoto adhuc duci suo ignorantique ducem. An me in praetorio patris clarissimi imperatoris pro penatum certe eductum, dominatorem Hispaniae Galliaeque, victorem eundem non Alpinarum modo gentium, sed ipsarum quod multo maius est Alpium, cum semestri hoc conferam duce, desertore exercitu sui? Cui si quis demptis signis te nos Romanosque hodie ostendat, ignoraturum certum habeo, utrius exercitus sit consul. Non ego illud parvi aestimo, milites, quod nemo est vestrum, cuius non ante oculos ipse saepe militare aliquod ediderim facinus, cui non idem ego virtutis spectator ac testis notata temporibus locisque referri sua possim decora. Cum laudatis a me milliens donatisque, alumnus prius omnium vestrum quam imperator, procedam in aciem versus ignotos inter se ignorantesque. Quocumque circumtuli oculos, plena omnia video animorum ac roboris. Veteranum peditem, generosissimarum gentium equites, frenatos infrenatosque, vos socios fidelissimos fortissimosque, vos Carthaginienses, cum pro patria tum ob iram iustissimam pugnaturos. Inferimus bellum infestisque signis descendimus in Italiam, tanto audacius fortiusque pugnaturi quam hostis, quanto maior spes, maior est animus inferentis vim quam arcentis. Accendit praeterea et stimulat animos dolor, iniuria, indignitas. Ad supplicium depoposcerunt me ducem primum, deinde vos omnes, qui Saguntum oppugnassetis. Deditos ultimis cruciatibus affecturi fuerunt. Crudelissima ac superbissima gens sua omnia suique arbitrii facit, cum quibus bellum, cum quibus pacem habeamus, se modum imponere aequum censet. Circumscribit includitque nos terminis montium fluminumque, quos non excedamus, neque eos quos statuit terminos observat. Ne transieris Iberum, ne quid rei tibi sit cum Saguntinis. Ad Iberum est Saguntum, nusquam te vestigio moveris. Parum est quod veterrimas provincias meas Siciliam ac Sardiniam ademisti? Adimis etiam Hispanias? Et si inde cessero, in Africam transcendes. Transcendes autem, transcendisse dico. Duos consules huius anni, unum in Africam, alterum in Hispaniam miserunt. Nihil usquam nobis relictum est, nisi quod armis vindicaremus. Illis timidis et ignavīs esse licet, qui respectum habent, quod sua terra, suus ager, per tuta ac pacata itinera fugientes accipient. Vobis necesse est fortibus viris esse, et omnibus inter victoriam mortemve certa desperatione abruptis, aut vincere, aut, si fortuna dubitabit, in proelio potius quam in fuga mortem oppetere. Si hoc bene fixum omnibus, si destinatum in animo est, iterum dicam vicistis: nullum contemptu mortis incitamentum ad vincendum homini ab diis immortalibus acrius datum est. His adhortationibus, cum utrimque ad certamen accensi militum animi essent, Romani ponte Ticinum iungunt, tutandique pontis causa castellum insuper imponunt. Poenus hostibus opere occupatis, Maharbalem cum ala Numidarum equitibus 500 ad depopulandos sociorum populi Romani agros mittit. Gallis parci quam maxime iubet, principumque animos ad defectionem sollicitari. Ponte perfecto, traductus Romanus exercitus in agrum Insubrium 5 milia passuum ab ictumulis consedit. Ibi Hannibal castra habebat, revocatoque propere Maharbale atque equitibus, cum instare certamen cerneret, nihil umquam satis dictum praemonitumque ad cohortandos milites ratus, vocatis ad concionem, certa praemia pronuntiat, in quorum spem pugnarent. Agrum sese daturum esse in Italia, Africa, Hispania, ubi quisque velit, immunem ipsi qui accepisset liberisque. Qui pecuniam quam agrum maluisset, ei se argento satisfacturum. Qui sociorum cives Carthaginienses fieri vellent, potestatem facturum. Qui domos redire mallent, daturum se operam, ne cuius suorum popularium mutatam secum fortunam esse vellent. Servis quoque dominos prosecutis libertatem proponit, binaque pro his mancipia dominis se redditurum. Eaque ut rata sirent, fore, agnum leva manu dextera silicem retinens si falleret, Jovem ceterosque precatus deos ita se mactarem, quemadmodum ipse agnum mactasset, secundum precationem caput pecudis saxo elisit. Tum vero omnes velut diis auctoribus in spem suam quisque acceptis, id more quod nondum pugnarent ad possienda sperata rati, proelium uno animo et voce una poscunt. Apud Romanos haud quaquam tanta alacritas erat, super cetera recentibus etiam territos prodigiis. Nam et lupus intraverat castra laniatisque obviis ipse intactus evaserat, et examen apum in arbore praetorio imminente consederat. Quibus procuratis Scipio cum equitatu iaculatoribusque expeditis profectus ad castra hostium est propinquo, copiasque quantae et cuius generis essent speculandas, obvius fit Hannibali, et ipsi cum equitibus ad exploranda circa loca progresso. Neutri alteros primo cernebant, densior deinde incessu tot hominum equorum oriens pulvis signum propinquantium hostium fuit. Consistit utrumque agmen et ad proelium sese expediebant. Scipio iaculatores et Gallos equites in fronte locat, Romanos sociorumque quod roboris fuit in subsidiis. Hannibal frenatos equites in medium accipit, cornua Numidis firmat. Visdum clamore sublato, iaculatores fugerunt inter subsidia ad secundam aciem. Inde equitum certamen erat aliquam diu anceps. Dein, quia turbabant equos pedites intermixti, multis labentibus ex equis aut desilientibus, Ubi suos premi circumventos vidissent, iam magna est parte ad pedes pugna venerat, donec Numidae, qui in cornibus erant, circumvecti paulum a tergo sese ostenderunt. Is pavor perculit Romanos, auxitque pavorem consulis vulnus periculumque intercursu tum primum pubescentis filii propulsatum. Hic erat iuvenis, penes quem perfecti huiusse belli laus est, Africanus ob egregiam victoriam de Annibale pennisque appellatus. Fuga tamen effusa iaculatorum maxume fuit, quos primos Numidae invaserunt. Alius confertus equitatus consulem in medium acceptum non armis modo, sed etiam corporibus suis protegens, in castra nusquam trepide neque effusae cedendo reduxit. Servati consulis decus Caelius ad servum natione Ligurem delegat, malim equidem de filio verum esse, quod et plures tradidere auctores et fama obtinuit. Hoc primum cum Annibale praelium fuit, quo facile apparuit et equitatu meliorem pennum esse, et obit campos patentes, quales sunt inter Padum Alpesque, bello gerendo Romanis aptos non esse. Itaque proxima nocte, iussis militibus vasa silentio colligere, castra ab Ticino mota, festinatumque ad Padum est, ut ratibus quibus iunxerant flumen nondum resolutis, sine tumultu atque insectatione hostis copias traiiceret. Prius Placentiam pervenere quam satis sciret Annibal ab Ticino profectus. Tamen ad 600 moratorum in citeriore ripa Padi senister ratem solventes cepit. Transire pontem non potuit, ut extrema resoluta erant, tota rate in secundam aquam labente. Caelius auctor est Magonem cum equitatu et Hispanis peditibus flumen extemplo transnasse, ipsum Annibalem per superiora Padi vada exercitum traduxisse, elephantis in ordinem ad sustinendum impetum fluminis oppositis. Ea peritis amnis eius vis fidem fecerint, nam neque equites armis equisque salvis tantam vim fluminis superasse verisimile est, ut iam Hispanos omnes inflati travexerint utres, et multorum dierum circuitu Padi vada petenda fuerint, qua exercitus gravis impedimentis traduci posset. Potiores apud me auctores sunt, qui biduo vis locum rate iungendo flumini inventum tradunt. Ea cum Magone equites Hispanorum expeditos praemissos. Dum Annibal circa flumen legationibus Gallorum audiendis moratus traiicit gravius peditum agmen, interim Mago equitesque ab transitu fluminis diei unius itinere Placentiam ad hostes contendunt. Annibal paucis post diebus 6 milia a Placentia castra communivit, et postero die in conspectu hostium acie derecta potestatem pugnae fecit. Insequenti nocte caedes in castris Romanis, tumultu tamen quam re maior ab auxiliaribus Gallis facta est. Ad 2000 peditum et 200 equites vigilibus ad portas trucidatis ad Annibalem transfugiunt, quos penus benigne allocutus et spe ingentium donorum accensos in civitates quemque suas ad sollicitandos popularium animos dimisit. Scipio caedem eam signum defectionis omnium Gallorum esse ratus, contactosque eos scelere velut iniecta rabie ad arma ituros, quamquam gravis adhuc vulnere erat, tamen quarta vigilia noctis insequentis tacito agmine profectus ad Trebiam fluvium iam in loca altiora collesque impeditiores equiti castra movet. Minus quam ad Ticinum fefellit, misisque Annibal primum Numidis deinde omni equitatu turbasset utique novissimum agmen, ni aviditate praedae in vacua Romana castra Numidae devertissent. Ibi dum perscrutantes loca omnia castrorum nullo satis digno more pretio tempus terunt, emissus hostis est de manibus, et cum iam transgressos Trebiam Romanos metantesque castra conspexisset, paucos moratorum occiderunt citra flumen interceptos. Scipio nec vexationem vulneris in via iactati ultra patiens, et collegam, iam enim et revocatum ex Sicilia audierat, ratus expectandum, locum qui prope flumen tutissimus stativis est visus, delectum communiit. Nec procul inde Annibal cum consedisset, quantum victoria equestri elatus, tantum ansius inopia, quae per hostium agros euntem nusquam praeparatis commeatibus maior in dies excipiebat, ad Clastidium vicum, quo magnum frumenti numerum congesserant Romani, mittit. Ibi cum vim pararent, spes facta proditionis, nec sane magno pretio, nummis aureis 400, Dasio Brundisino praefecto praesidii corrupto, traditur Annibali Clastidium. Id horreum fuit poenis sedentibus ad Trebiam. In captivos extradito praesidio, ut fama clementiae in principio rerum colligeretur, nihil servitum est. Cum ad Trebiam terrestre constitisset bellum, interim circa Siciliam insulasque Italiae imminentes et a Sempronio consule et ante adventum eius terra marique res gestae. 25 remes cum 1000 armatis ad depopulandam horam Italiae a Carthaginiensibus mise. Novem liparas, octo ad insulam Vulcani tenuerunt, tres in fretum advertit aestus. Ad eas conspectas a Messana 12 naves ab Hierone rege Syracusanorum mise, qui tum forte Messanae erat consulem Romanum opperiens, nullo repugnante captas naves Messanam in portum deduxerunt. Cognitum ex captivis praeter 20 naves cuius ipsi classis essent in Italiam missas, 35 alias quinque remes Siciliam petere ad sollicitandos veteres socios. Lilybaei occupandi praecipuam curam esse. Credere eadem tempestate qua ipsi disiecti forent, eam quoque classem ad Aegates insulas deiectam. Haec sicut audita erant, rex Marco Emilio praetori, cuius Sicilia provincia erat, perscribit, monetque ut Lilybaeum firmo teneret praesidio. Ex templo et circa a praetore ad civitates missi legati, tribunique suos ad curam custodiae intendere. Ante omnia Lilybaeum teneri apparatu belli edicto proposito, ut socii navales 10 dierum cocta cibaria ad naves deferrent, ubi signum datum esset, ne quid moram conscendendi faceret. Perque omnem horam qui ex speculis prospicerent adventantem hostium classem missi. Itaque quamquam de industria morati cursum navium erant Carthaginienses, ut ante lucem accederent Lilybaeum, praesensum tamen est, quia et luna pernox erat et sublatis armamentis veniebant. Ex templo datum signum ex speculis et in oppido ad arma conclamatum est et in naves consensum. Pars militum in muris portarumque in stationibus, pars in navibus erant. Et Carthaginienses, quia rem fore aut cum imparatis cernebant, usque ad lucem portu se abstinuerunt, demendis armamentis eo tempore aptandaque ad pugnam classe adsumpto. ubi inluxit recepere classem in altum, ut spatium pugnae esset, exitumque liberum e portu naves hostium haberent. Nec Romani detrectavere pugnam, et memoria circa ea ipsa loca gestarum rerum freti et militum multitudine ac virtute. Ubi in altum evecti sunt, Romanus conserere pugnam et expropinquo vires conferre belle, contra eludere penus, et arte non vi rem gerere naviumque quam virorum aut armorum male certamen facere. Nam ut sociis navalibus affatim instructam classem, ita inopem milite habebant, et sicubi concerta navis esset, aut quaquam par numerus armatorum ex ea pugnabat. Quod ubi animadversum est, et Romanis multitudo sua auxit animum et paucitas illis minuit. Extemplo septem naves Punicae circumventae fugam ceterae ceperunt. 1700 fuere in navibus captis milites nautaeque, in his tres nobiles Carthaginiensium. Classis Romana incolumis una tantum perforata navi, sed ea quoque ipsa reduce in portum rediit. Secundum hanc pugnam, nondum gnaris eius qui Messanae erant, Tiberius Sempronius consul Messanam venit. Ei fretum intranti rex Hiero classem armatam ornatamque obviam duxit, transgressusque ex regia in praetoriam navem, gratulatus sospitem cum exercitu et navibus advenisse, precatusque prosperum ac felicem in Siciliam transitum, statum deinde insulae et Carthaginiensium conata exposuit, pollicitusque est, quo animo priore bello populum Romanum iuvenis adiuvisset, eo senem adiuturum, frumentum vestimentaque sese legionibus consulis sociisque navalibus gratis praebiturum. Grande periculum Lilybeo maritimisque civitatibus esse, et quibusdam volentibus novas res fore. Obhec consuli nihil cunctandum visum quin Lilybaeum classe peteret, et rex regiaque classis una profecti. Navigantes inde pugnatum ad Lilybaeum fusasque et captas hostium naves accepere. A Lilybaeo consul Gerone cum classe regia dimisso relictoque praetore actuendam Siciliae horam, ipse in insulam Melitam, quae Carthaginiensibus tenebatur, traiecit. Advenienti Hamilcar Gisgonis filius praefectus praesidii cum paulo minus 2000 militum oppidumque cum insula traditur. Inde post paucos dies reditum Lilybaeum, captivique et a consule et a praetore praeter insignes nobilitate viros sub corona venierunt. Postquam ab ea parte satis tutam Siciliam censebat consul, ad insulas Vulcani, quia fama erat stare ibi Punicam classem, traiecit, nec quisquam hostium circa eas insulas inventus. Iam forte transmiserant ad vastandam Italiae horam, depopulatoque Biboniensi agro urbem etiam terrebant. Repetenti Siciliam consuli exsensio hostium in agrum Biboniensem facta nuntiatur, litteraeque ab senatu de transitu in Italiam Hannibalis et ut primo quoque tempore college ferret auxilium missae traduntur. Multis simul anxius curis exercitum extemplo in naves impositum Ariminum mari supero misit, Sesto Pomponio legato cum 25 longis navibus Biboniensem agrum maritimamque horam Italiae tuendam attribuit, Marco Emilio praetori 50 navium classem explevit. Ipse compositis Siciliae rebus 10 navibus horam Italiae legens Ariminum pervenit. Inde cum exercitu suo profectus ad Trebiam flumen college coniungitur. Iam ambo consules et quidquid Romanorum virium erat Annibali oppositum, Aut illis copiis defendi posse Romanum imperium, aut nullam spem aliam esse satis declarabat. Tamen consul alter, equestri praelio uno et vulnere suo minutus, trahi rem malebat, recentis animi alter eoque ferocior nullam dilationem patiebatur. Quod inter Trebiam Padumque agri est, Galli tum incolebant, Haeduorum praepotentium populorum certamine per ambiguum favorem aut dubie gratiam victoris spectantes. Id Romani, modo ne quid moverent, equos satis penus periniquo animo ferebat, ab Gallis accitum se venisse ad liberandos eos dictitans. Hoveam iram, simul ut praeda militem aleret, 2000 peditum et 1000 equites, Numidas plerosque, mixtos quosdam et Gallos, populari omnem deinceps agrum usque ad Padi ripas iussit. Egentes ope Galli, cum ad id dubios servassent animos, coacti ab auctoribus injuriae ad vindices futuros declinant, legatisque ad consules missis, auxilium Romanorum terrae ob nimiam cultorum fidem in Romanos laboranti orant. Cornelio nec causa nec tempus agendae rei placebat, suspectaque ei gens erat, cum ob infida multa facinora, tum, ut illa vetustate obsolevissent, ob recentem Boiorum perfidiam. Sempronius contra continendis infidae sociis maximum vinculum esse primos qui eguissent ope defensos censebat. Tum collega cantante equitatum suum 1000 peditum jaculatoribus firme admixtis ad defendendum Gallicum agrum trans Trebiam mittit. Sparsos et in compositos, ad hoc graves praeda plerosque, cum inopinato invasissent, ingentem terrorem cedemque ac fugam usque ad castra stationesque hostium fecere. Unde multitudine effusa pulsi, rursus subsidio suorum praelium restituere. Varia inde pugna inter sequentes cedentesque, cumque ad extremum aequassent certamen, maior tamen hostium cum cedes esset, penes Romanos fama victoriae fuit. Ceterum nemini omnium maior ea iustiorque quam ipsi consuli videri, gaudio efferri, qua parte copiarum alter consul victus foret, ea se vicisse. Restitutos ac refectos militibus animos, nec quemquam esse praeter collegam qui dilatam dimicationem vellet. Eum, animo magis quam corpore aegrum, memoria vulneris aciem ac tela horrere. Sed non esse cum aegro senescendum. Quid enim ultra differri auteri tempus? Quem tertium consulem, quem alium exercitum expectari? Castra Carthaginiensium in Italia ac prope in conspectu urbis esse. Non Siciliam ac Sardiniam victis ademptas, nec cis Iberum Hispaniam peti, sed solo patrio terraque in qua geniti forent pelli Romanos. Quantum ingemiscant, inquit, patres nostri circa moenia Carthaginis bellare soliti, si videant nos progeniem suam, duos consules consularesque exercitus, in media Italia paventes intra castra, penum quod inter Alpes Apenninumque agri sit suae dicionis fecisse. Haec assidens aegro college, haec in praetorio prope conditionabundus agere. Stimulabat et tempus propinquum comitiorum, ne in novos consules bellum differretur, et occasio in se unum vertendae gloriae, dum aeger collega erat. Itaque nequaquam dissentiente Cornelio parari ad propinquum certamen milites iubet. Hannibal, cum quid optimum foret hosti cerneret, vix ullam spem habebat temere atque improbide quidquam consules acturos, cum alterius ingenium fama prius, deinde recognitum, percitum ac feros sciret esse, ferociusque factum prospero cum praedatoribus suis certamine crederet, adesse gerendae rei fortunam aut diffidebat. Cuius ne quod praetermitteret tempus, sollicitus intentusque erat, dum tiro hostium miles esset, dum meliorem ex ducibus inutilem vulnus faceret, dum Gallorum animi vigerent, quorum ingentem multitudinem sciebat senius secuturam, quanto longius ab domo traherentur. Cum obhec taliaque sperare et propinquum certamen et facere si cessaretur cuperet, speculatoresque Galli ad ea explorandaque bellent tutiores, quia in utrisque castris militabant, paratos pugnae esse Romanos retulissent, locum insidiis circumspectare penus cepit. Erat in medio ribus praealtis utrimque clausus ripis et circa obsitus palustribus herbis et quibus inculta ferme vestiuntur virgultis vepribusque. Quem ubi equites quoque tegendo satis latebrosum locum circumvectus ipse oculis perlustravit, hic erit locus, Magoni fratri, ait, quem teneas. Delige centenos viros ex omni pedite atque equite, cum quibus ad me vigilia prima venias. Nunc corpora curare tempus est. Ita praetorium missum. Mox cum delectis Mago aderat. Robora virorum cerno, inquit Annibal, sed uti numero etiam non animis modo valeatis, singulis vobis novenos ex turbis manipulisque vestris similes eligite. Mago locum monstravit quem insideatis, hostem caecum ad has belli artes habetis. Ita 1000 equitibus cum Magone 1000 peditibus dimissis, Annibal prima luce Numidas equites transgressos Trebiam flumen obequitare iubet hostium portis, iaculando in stationes eligere ad pugnam hostem, iniecto deinde certamine cedendo sensim citra flumen pertrahere. Haec mandata Numidis, ceteris ducibus peditum equitumque praeceptum ut prandere omnes iuberent, armatos deinde in stratisque equis signum spectare. Sempronius ad tumultum Numidarum primum omnem equitatum ferox ea parte virium, deinde sex milia peditum, postremo omnes copias ad destinatum iam ante consilio avidus certaminis duxit. Erat forte brumae tempus et nivalis dies in locis Alpibus Apenninoque interiectis, propinquitate etiam fluminum et paludum praegelidis. Ad hoc raptim eductis hominibus atque equis, non capto ante cibo, non ope ulla ad arcendum frigus adibita, nihil caloris inerat, et quidquid aurae fluminis appropinquabant, afflabat acrior frigoris vis. Ut vero refugientes Numidas insequentes aquam ingressi sunt, et erat pectoribus tenus aucta nocturno imbri, tum utique egressis rigere omnibus corpora, ut vix armorum tenendorum potentia esset, et simul lassitudine et procedente iam die fame etiam deficere. Annibalis interim miles, ignibus ante tentoria factis, oleoque per manipulos ut mollirent artus misso, et cibo per otium capto, ubi transgressos flumen hostes nuntiatum est, alacer animis corporibusque arma capit, atque in aciem procedit. Baleares locat antesigna levemque armaturam octo ferme milia hominum, dein graviorem armis peditem, quod virium quod roboris erat. In cornibus circumfudit 10 milia equitum, et ab cornibus in utramque partem divisos elephantos statuit. Consul Effusae sequentes equites cum ab resistentibus subito Numidis incauti exciperentur, signo receptui dato revocatos circumdedit peditibus. 22 milia Romana erant, socium nominis Latini 20, auxilia praeterea Cenomanorum, ea sola in fide manserat Gallica gens. Iis copiis concursum est. Praelium ab aliaribus ortum est, quibus cum maiore robore legiones obsisterent, diducta propere in cornua levis armatura est, quae res effecit ut equitatus Romanus extemplo urgeretur. Nam cum vis iam per se resisterent 10 milibus equitum 4 milia, et fessi integris plerisque, obruti sunt insuper velut nube iaculorum ab aliaribus coniecta. Ad hoc elephanti eminentes ab extremis cornibus, equis maxime non visu modo sed odore insolito territis, fugam latae faciebant. Pedestris pugna par animis magis quam viribus erat, quas recentes Poenus paulo ante curatis corporibus in praelium attulerat, contra ieiuna fessaque corpora Romanis et rigentia gelu torpebant. Restitissent tamen animis, si cum pedite solum foret pugnatum, sed et Baleares pulso equite iaculabantur in latera, et elephanti iam in mediam peditum aciem sese tulerant, et mago Numideque, simul latebraseorum improvida praeterlata acies est, exorti ab tergo ingentem tumultum ac terrorem fecere. Tamen in tot circumstantibus malis mansit aliquandiu immota acies, maxime praeter spem omnium adversus elephantos. Eos velites ad id ipsum locati, verutis coniectis, et avertere et insecuti aversos sub caudis qua maxima molli cute vulnera accipiunt fodiebant. Trepidantesque et prope iam in suos consternatos e media acie in extremam ad sinistrum cornu adversus Gallos auxiliares agi iussit Hannibal. Ibi extemplo aut dubiam fecere fugam, eoque novus terror additus Romanis, ut fusa auxilia sua viderunt. Itaque cum iam in orbem pugnarent, 10 milia ferme hominum, cum alia evadere nequissent, media Afrorum acie, quae Gallicis auxiliis firmata erat, cum ingenti caede hostium perrupere, et cum neque in castra reditus esset flumine interclusis, neque praeimbri satis decernere possent qua suis opem ferrent, Placentiam recto itinere perrexere. Plures deinde in omnes partes eruptiones factae, et qui flumen petiere, aut burgitibus absumpti sunt, aut inter cunctationem ingrediendi ab hostibus oppressi. Qui passim per agros fuga sparsi erant, vestigia cedentis sequentes agminis Placentiam contendere. Aliis timor hostium audaciam ingrediendi flumen fecit, transgressique in castra pervenerunt. Imber nive mistus et intoleranda vis frigoris et homines multos et iumenta et elephantos prope omnes absumpsit. Finis insequendi hostes Poenis flumen Trebia fuit, et ita torpentes gelu in castra rediere, ut vix laetitiam victoriae sentirent. Itaque nocte insequenti, cum praesidium castrorum et quod reliquum sauciorum ex magna parte militum erat ratibus Trebiam traicerent, aut nihil sensere obstrepente pluvia, aut quia iam moveri nequibant praelassitudine ac vulneribus, sentire sese dissimularunt, quietisque Poenis tacito agmine ab Scipione consule exercitus Placentiam est perductus, inde Pado traiectus Cremonam, ne duorum exercituum hibernis una colonia premeretur. Romam tantus terror ex hac clade perlatus est, ut iam ad urbem Romanam crederent infestis signis hostem venturum, nec quidquam spei aut auxilii esse, quo a portis manibusque vim arcerent. Uno consule ad Ticinum victo, alterum ex Sicilia revocatum, duobus consulibus, duobus consularibus exercitibus victis, quos alios duces, quas alias legiones esse quae arcessantur? Ita territis Sempronius consul advenit. Ingenti periculo perfusos passim ad praedandum hostium equites, audacia magis quam consilio aut spe fallendi resistendive, si non falleret, transgressus. Is, quod unum maxime in praesentia desiderabatur, comissiis consularibus habitis in hiberna rediit. Creati consules Cnaeus Servilius et Caius Flaminius iterum. Ceterum ne hiberna quidem Romanis quieta erant, vagantibus passim Numidis equitibus, et ut quaeque iis impeditiora erant Celtiberis Lusitanisque. Omnes igitur undique clausi commeatus erant, nisi quos Pado naves subveherent. Emporium prope Placentiam fuit et opere magno munitum et valido firmatum praesidio. Eius castelli expugnandi spe, cum equitibus ac levi armatura profectus Annibal, cum plurimum in celando incepto adefectum spei habuisset, nocte adortus non fefellit vigiles. Tantus repente clamor est sublatus, ut Placentiae quoque audiretur. Itaque sub lucem cum equitatu consul aderat, iussis quadrato agmine legionibus sequi. Equestre interim praelium commissum, in quo quia saucius Annibal pugna excessit, pavore hostibus iniecto defensum egregie praesidium est. Paucorum uninde dierum quiete sumpta et visdum satis percurato vulnere ad victumulas oppugnandas ire pergit. Id emporium Romanis Gallico bello fuerat, munitum inde locum frequentaverant accole mixti undique ex finitimis populis, et tum terror populationum eo plerosque ex agris compulerat. Huius generis multitudo, fama impigre defensi ad Placentiam praesidii accensa, armis arreptis obviam Annibali procedit. Magis agmina quam acies in via concurrerunt, et cum ex altera parte nihil praeter inconditam turbam esset, in altera et dux militi et duci miles fidens, ad 35 000 hominum a paucis fusa. Postero die, deditione facta, praesidium intra moenia accepere, iussique arma tradere, cum dicto paruissent, signum repente victoribus datur, ut tamquam vi captam urbem diriperent. Neque ulla, quae in tali re memorabilis scribentibus videri solet, praetermissa clades est. Adeo omnis libidinis crudelitatisque et inhumanae superbiae editum in miseros exemplum est. Hae fuere hibernae expeditiones Annibalis. Aut longi inde temporis, dum intolerabilia frigora erant, quies militi data est, et ad prima ac dubia signa veris profectus ex hibernis in Etruriam ducit, eam quoque gentem sicut Gallos Liguresque aut vi aut voluntate adiunturus. Transeuntem Apenninum adeo atrox adorta tempestas est, ut Alpium prope feditatem superaverit. Vento mistus imber cum ferretur in ipsa hora, primo quia aut arma omittenda erant, aut contra haenitentes vortice intorti adfligebantur, constitere. Dein, cum iam spiritum includeret nec reciprocare animam sineret, aversi a vento parumper consedere. Tum vero ingenti sono caelum strepere et inter horrendos fragores micare ignes. Capti auribus et oculis metu omnes torpere. Tandem effuso imbre, cum eo magis accensa vis venti esset, ipso illo quo deprensi erant loco castra ponere necessarium visum est. Id vero laboris velut de integro initium fuit. Nam nec explicare quidquam nec statuere poterant, nec quod statutum esset manebat, omnia perscindente vento et rapiente. Et mox aqua levata vento, cum super gelida montium juga concreta esset, tantum nivosae grandinis deiecit, ut omnibus omissis procumberent homines tegminibus suis magis obruti quam tecti. Tantaque vis frigoris insecuta est, ut ex illa miserabili hominum iumentorumque strage, cum se quisque extollere ac levare vellet, diu nequiret, quia torpentibus rigore nervis vis flectere artus poterant. Deinde, ut tandem aliquando sese movere ac recipere animos et raris locis ignis fieri est exceptus, ad alienam opem quisque inops tendere. Biduum eo loco velut obsessi mansere. Multi homines, multa iumenta, elephanti quoque ex iis qui praelio ad Trebiam facto superfuerant septem absumpti. Degressus Appennino retro ad Placentiam castra movit, et ad 10 milia progressus consedit. Postero die 12 milia peditum quinque equitum adversus hostem ducit. Nec Sempronius consul, iam enim redierat ab Roma, detrectabit certamen, atque eo die 3 milia passuum inter bina castra fuere. Postero die ingentibus animis vario eventu pugnatum est. Primo concursu adeo res Romana superior fuit, ut non acie vincerent solum, sed pulsos hostes in castra persequerentur, mox castra quoque oppugnarent. Hannibal paucis propugnatoribus in vallo portisque positis, ceteros confertos in media castra recepit, intentosque signum ad erumpendum spectare iubet. Iam 9 ferme diei hora erat, cum Romanus nequiquam fatigato milite, postquam nulla spes erat potiundi castris, signum receptui dedit. Quod ubi Hannibal accepit laxatamque pugnam et recessum a castris vidit, extemplo equitibus dextra levaque emissis in hostem, ipse cum peditum robore mediis castris erupit. Pugna raro magis ulla saeva aut utriusque partis pernice clarior fuisset, si extendi eam dies in longum spatium sivisset. Mox accensum ingentibus animis praelium diremit. Itaque acrior concursus fuit quam caedes, et sicut aequata ferme pugna erat, ita clade pari discessum est. Ab neutra parte 600 plus peditibus et dimidium eius equitum cecidit. Sed maior Romanis quam pro numero iactura fuit, quia equestris ordinis aliquot et tribuni militum quinque et praefecti sociorum tres sunt interfecti. Secundum eam pugnam Hannibal in Ligures Sempronius Lucam concessit. Venienti in Ligures Hannibali per insidias intercepti duo quaestores Romani, Caius Fulvius et Lucius Lucretius, cum duobus tribunis militum et quinque equestris ordinis senatorum ferme liberis, quo magis ratam fore cum iis pacem societatemque crederet, traduntur. Dum haec in Italia geruntur, Gnaeus Cornelius Scipio in Hispaniam cum classe et exercitu missus, cum ab ostio Rhodani profectus Pyreneosque montes circumvectus Emporias appulisset classem, exposito ibi exercitu, orsus a Lacetanis, omnem horam usque ad Iberum flumen, partim renovandis societatibus, partim novis instituendis Romanae dicionis fecit. Inde conciliata clementiae fama non ad maritimos modo populos, sed in mediterraneis quoque ac montanis ad ferociores iam gentes valuit. Nec pax modo apud eos, sed societas etiam armorum parata est, valideque aliquot auxiliorum cohortes ex iis conscriptae sunt. Annonis cis Iberum provincia erat, eum reliquerat Hannibal ad regionis eius praesidium. Itaque, priusquam alienarentur omnia, obviam eundum ratus, castris in conspectu hostium positis in aciem eduxit. Nec Romano differendum certamen visum, quippe qui sciret cum Annone et Asdrubale sibi dimicandum esse, malletque adversus singulos separatim quam adversus duos simul rem gerere. Nec magni certaminis ea dimicatio fuit. 6000 hostium cessa, duo capta cum praesidio castrorum. Nam et castra expugnata sunt, atque ipse dux cum aliquot principibus capiuntur et cissis propinquum castris oppidum expugnatur. Ceterum praeda oppidi parvi pretii rerum fuit, suppellex barbarica ac vilium mancipiorum. Castra militem ditavere, non eius modo exercitus, qui victus erat, sed et eius, qui cum Annibale in Italia militabat, omnibus fere caris rebus nec gravia impedimenta ferentibus essent citra Pyreneum relictis. Priusquam certa huius cladis fama accideret, transgressus Iberum Asdrubal cum 8000 peditum, 1000 equitum, tamquam ad primum adventum Romanorum occursurus, postquam perditas res ad cisim amissaque castra accepit, iter ad mare convertit. Haud procul Tarracone classicos milites navalesque socios vagos pallantesque per agros, quod ferme fit ut secundae res neglegentiam creent, equite passim dimisso cum magna cede maiore fuga ad naves compellit. Nec diutius circa ea loca morari ausus, ne ab Scipione opprimeretur, trans Iberum sese recepit. Et Scipio raptim ad famam novorum hostium agmine acto, cum in paucos praefectos navium animadvertisset, praesidio Tarracone modico relicto, Emporias cum classe rediit. Visdum digresso eo Asdrubal aderat, et ilergetum populo qui obsides Scipioni dederat ad defectionem impulso, cum eorum ipsorum iuventute agros fidelium Romani sociorum vastat. Exito deinde Scipione hibernis toto cis Iberum rursus cedit agro. Scipio relictam ab auctore defectionis ilergetum gentem cum infesto exercitu invasisset, compulsis omnibus a Tanagrum urbem, quae caput eius populi erat, circumsedit, intraque dies paucos, pluribus quam ante obsidibus imperatis, ilergetes, pecunia etiam multatos, in ius dicionemque recepit. Inde in Ausetanos prope Iberum, socios et ipsos Penorum, procedit, atque urbe eorum obsessa, Lacetanos auxilium finitumis ferentes, nocte haud procul iam urbe cum intrare vellent, excepit insidiis. Cessa ad 12000, exuti prope omnes armis, domos passim pallantes per agros diffugere. Nec obsessos alia ulla res quam iniqua oppugnantibus hiems tutabatur. 30 dies obsidio fuit, per quos raro unquam nix minus 4 pedes alta iacuit. Adeoque pluteos ac vinea Romanorum operuerat, ut ea sola ignibus aliquotiens conjectis ab hoste etiam tutamentum fuerit. Postremo, cum Amusicus princeps eorum ad Asdrubalem profugisset, 20 argenti talentis pacti deduntur. Tarraconem in hiberna reditum est. Rome aut circa urbem multa ea hieme prodigia facta, aut quod evenire solet motis semel in religionem animis, multa nuntiata et temere credita sunt. In quis ingenuum infantem semestrem in foro olitorio triumphum clamasse, et foro boario bovem in tertiam contignationem sua sponte extendisse, atque inde tumultu habitatorum territum sese deiecisse, et navium speciem de caelo adfulsisse, et earum spei, quae est in foro olitorio, fulmine ictam, et Lanubii hastam se commovisse, et corvum in edem Iunonis devolasse atque in ipso pulvinari consedisse. Et in agro Amiternino multis locis hominum specie procul candida veste visos nec cum ullo congressos, et in Piceno lapidibus pluvisse, et cere sortes extenuatas, et in Gallia lupum vigili gladium ex vagina raptum abstulisse. Ob cetera prodigia libros adire decemviri iussi. Quod autem lapidibus pluvisset in Piceno novendiale sacrum elictum, et subinde aliis procurandis prope tota civitas operata fuit. Iam primum omnium urbs lustrata est, ostieque maiores quibus edictum est diis cesse, et donum ex auri pondo 40 Lanuvium Iunoni portatum est, et signum aeneum matrone Iunoni in Aventino dedicaverunt, et lectisternium cere, ubi sortes attenuatae erant, imperatum, et supplicatio fortunae in Algido. Rome quoque et lectisternium iuventati et supplicatio ad edem Herculis nominatim, deinde universo populo circa omnia pulvinaria indicta, et genio maiores ostie cesse quinque, et Caius Atilius Serranus praetor vota suscipere iussus, si in 10 annos res publica eodem stetisset statu. Haec procurata votaque ex libris Sibyllinis magna ex parte levaverunt religione animos. Consulum designandorum alter, Flaminius, qui eae legiones quae Placentiae hibernabant sorte evenerant, edictum et litteras ad consulem misit, ut iis exercitus Idibus Martiis a Rimini adesset in castris. Hic in provincia consulatum inire consilium erat, memori veterum certaminum cum patribus, quae tribunus plebis et quae postea consul prius de consulatu cui abrogabatur deinde triumpho habuerat, invisus etiam patribus ob novam legem quam Quintus Claudius tribunus plebis adversus senatum atque uno patrum adiuvante Caio Flaminio tulerat, ne quis senator qui de senator pater fuisset maritimam navem, quae plus quam 300 amphorarum esset, haberet. Id satis habitum ad fructus ex agris vectandos, questus omnis patribus indecorus visus. Res per summam contentionem acta invidiam apud nobilitatem suasori legi Flaminio, favorem apud plebem alterumque inde consulatum peperit. Ob haec ratus auspiciis ementiendis Latinarumque feriarum mora et consularibus aliis impedimentis retenturos se in urbe, simulato itinere privatus clam in provinciam abiit. Ea res ubi palam facta est, novam insuper iram infestis iam ante patribus movit. Non cum senatu modo, sed iam cum diis immortalibus Caium Flaminium bellum gerere. Consulem ante inauspicato factum, revocantibus est ipsa acie diis atque hominibus non paruisse. Nunc conscientias praetorum et Capitolium et solemnem votorum nuncupationem fugisse, ne die initi magistratus Jovis optimi maximi templum adiret, ne senatum invisus ipse et sibi uni invisum videret consuleretque, ne Latinas indiceret Jovique latiari solemne sacrum in monte faceret, ne auspicato profectus in Capitolium ad vota nuncupanda paludatus inde cum lictoribus in provinciam iret. Lix modo sine insignibus, sine lictoribus profectum clam furtim, audaliter quam si exilii causa solum vertisset. Magis pro maiestate videlicet imperii Arimini quam Romae magistratum initurum, et in deversorio hospitali quam apud penates suos praetextam sumpturum. Revocandum universi retrahendumque censuerunt, et cogendum omnibus prius praesentem in deos hominesque fungi officiis, quam ad exercitum et in provinciam iret. In eam legationem, legatos enim mitti placuit, Quintus Terentius et Marcus Antistius profecti, nihilo magis eum moverunt, quam priore consulatu litterae moverant ab senatu missae. Paucos post dies magistratum iniit, immolantique ei, vitulus iam ictus e manibus sacrificantium sese cum proripuisset, multos circumstantes cruore respersit. Fuga procul etiam maior apud ignaros quid trepidaretur et concursatio fuit. Id a plerisque in omnem magni terroris acceptum. Legionibus inde duabus a Sempronio prioris anni consule, duabus a Caio Attilio praetore acceptis, in Etruriam per Appennini tramites exercitus duci est ceptus.